He'll do. He'll do. Oh, he'll do. Oh, he'll do. Oh, he'll do. He'll do everything you said. Yes, he will. Oh, he'll do. Come on, boy. Come on, Sam. Come on, Sam. I'll have my mention now. Oh, oh, I believe. I'll have my mention now. Oh, I believe just what he said. Oh, yeah. To si limoy tu, amo. Look into my eyes if you wanna know me. Before you hypnotize, tell me what do you see? I figure that's nothing, they ain't pulling no triggers. Also can't figure they ain't pulling no triggers. Can you tell us? That be the ultimate hit. Can you hit us? That be the ultimate hit. Got a flossy, fella lossy, be down my way. Top for the pyramid, homie, when you need a west side umbrella, you with the seller. Bring me extra black holes in a glove, and I can rule the world with my eyes closed. Eyes closed. For all little homies that's watching TV, I know you wanna be an OG like me, chasing dreams, pull them all skin forth. But the best thing in life is be yourself, player. Television won't keep your mind together. You will never keep your life together. Got too much love to live, too many odds to give. What did they show this? When they get a 64 is, the Lord knows, and God we trust, and everybody in the world wanna be like us. If I ever my say my so my kalango my ever my oh yeah. If I ever my say my so my kalango my ever my Sole fa mole fai so manga ku ai awa ki pole se waka fiti se lupe pelo sole ole a fa ingo oya ka pole olo fa ai o ka pole a olo last name o ka pole ia mole pe pelo fu mai se wo makua ele ku ku spo sole ka ole rasta awa ole mesta ai la speak ole rasta maka o ai lo wingo a o waka pole ele mesta le rasta oh yeah. If you wanna know me, before you hypnotize, tell me what do you see? I figured that's nothing, they ain't pulling no triggers. Also can't figure they ain't pulling no triggers. Can you tell us? That be the ultimate hit. Can you hit us? That be the ultimate hit. Got a flossy, fella lossy, be down my way. Top for the pyramid, homie, when you need a west side umbrella, you with the seller. Bring me extra black holes in a glove, and I can rule the world with my eyes closed. Eyes closed.
mai, so mai mai, kalango mai, ever mai. Ever mai, se mai, so mai mai, kalango mai, ever mai. Oh yeah, oh yeah. Ever mai, se mai, so mai mai, kalango mai, ever mai. I dream of the city, gold glory, so bright and so fair. When I enter the gates, I cried, holy. The angels omit me, hear them, they carry me from mansion to mansions, and all the sights I saw. But then I say, I want to see Jesus, the one who died for me. Oh, I bowed on my knees and cried, holy, holy, holy. I clap my hands and say, holy, holy to the Son of God. As I enter the gates of that city, my loved ones, they all need me well. They took me down the streets of heaven, on the sides too many to tell. I saw Abraham, Jacob, and Isaac.
Te pong mani ana kale sika tani ko mani fi anga o tau fusia fa tia lo sa pe tanga ia mapui awa lofo leli mo wai la via ia mesole ma pana ole tamilo tu lai mai su fami lu te te ale tu lai lima tau tu ale radio Samoa su lima i ba todo amo pa tala pa tu lima ngala fia pio la sa do su lima o kuso lu o lu fa ta lo lava ia tu no ma pe lava ma puta mai ai la pinga lu sto fia le tu so sto vini lenga tai le fa ta to le manu le tu no inga se chino so mo nga se I mo tu malo la uso studio la to pasalanga la manai pana witi ia o poro pa tala pa tu so apa manu malo no tanto le Yesu che riso talofa lava ma lor folau so fo maria pa tai le tua mo fo am no wa sia tu ai tono manu e fia ia tu pa te le o to pilngano mo tanto loto tanto aver tau langa vi inga tau langa o talo sanga mtato pa foi le vi inga pa manu man pa tai wono me ono vi inga yeso uma ono me sili o lo ia saunia ia mono to so fo mono tanto vola tu mau lama vi inga ile tua nei maso uma ele no manol pa malos ya manolo file mula ia mar fia ne fi le wo fo malu le li ya we fia we pa fonga mo pa longo le matango fie ya o fionga pa ia no tato tu o le sulu o tato vai mam lama o tato wal tap sai nai no to so fo mo tato vola ya tanto ya le ne so ifuanga le tu mau ma lol pa ma lo sin manu le tu ya le ofenga no pa ya ne tu pena ina launga anu mana le o por ola wa la mani nganga mo ia mo lo ma lo pa tai pa na te la to lungo le ala wanga at po I inicio ta po inga pa mai ai po ne fiafi ya ka hi ai lano la telefoni ta ora le mo le pa sia mo li ma nganga pa no ya ai tu la fono I lungo laina le wala nau silfia na ona fa manatu lava ya pule lava oe lo fa talia na mai so I fo mo nai ai e manuia ne fiafi po fanga toe kalesia fia le pa lo pa ia ne tu fa mia le li o na ya lo pa nau ua le fa tonu ina por clame aleluia pa tu ya lo ia li o linda wotro fo no ni se po fanga lo fanga yai ya lava tato te silfia mai lo e fa yaso ale li mo le atu lo to so fo mia pionga le lo ia na sa mo pe atu sai ma ngaleri mo la no ya la pato no ina por clame per ma sani ai e afi o wasa ni a se la tu la fono ina e sil fiam tato lo tato sa vani ai o ne ia faina ai tato e taimi o luma e a ma se la o sta ia la tu la fono ai la ma se si lungo la tu la fono ni le sa ngal maro la tu ne fiafi o fatu po lau so tulio la to whaasalanga, tuli wha maoni o tō whaasalanga tai tonu, o lo e langona le tu muso le nganga, pa ia tonu o lo potu pāanga noa, o e nofo ai ma e mana tu natu, vai inga o le soi fua mreola, o le nā, o le sola iona, sola lawan sau nia le li me le tau nuua, tarai le li ai ona, sau e alu e whai ni lewa, mo o manu tau tia o le lato wang sala, ea, ole na, tala maan, lama usora iona, mau ole wa iopa, alu ai lo le anu tāsesa. Ea, pangalea, wa whātia rfo raunga tu fisili la wa sori. O ki kia wa pe, oilo ka ma, oilo ki nga. Eo, au peke sawa, eo, pape nalku fisili la wa leo, po leo whaalu pe sasi, lau masa sa pe. Ora ka ngaka mo leo wa, laina whātia rfo raunga, o whahangi e lea tuore matangi o mo kua koe a ngoko le wa. Ore mea kupu. Ia ka ai mo la lo ba lo ma o lo ani ngai awa ka fa ma le ba ai la fa pe ai o ma fa la ko ba ai le do o le ai le yo ko fiengi yo o lo fe o ai lo lo ele ai le ma venta to so la se ai lu mo le yo le al menga ko ya la baba ya ko la ka ngulu war kam ele ai se po le mo le agi le fa ma ka o la ngoko le ba fa sori oi oi a pesa wa inga o veke sa wo ore mo ka ki ar kam mai ona o le pe a o ka po e le tu ona fai ar sami ma lau ele matu tu a woi pe me ya ile wa am ko am ka ki
le kali o kangaka. Pai mai rola ia. O kongu la pai. O la pai le vili. O le kangaka e u ia le vili. O le kangaka ngā o le angsare lungo le waarangi. Oi whaukai, o me tutupu. O me tutupu o le hoi tupu la langi le tau soi fuamare. So le pai ia le vili u kongu a le vili a ionga. E makau kia. Nea, whapero lawa. Le ropo rane me la pai. Ai makau kia. Nea lofa ionga i ngea wai whaasau inga. Pai le vili, pai mai lo ionga. O mai lo e kongi au lalo sang. E makau kia. E makau kia mea pai. Kongi lano le sami au asau nia e le li. Le au wala ina ia i loa ionga koe vi i mai i le atua. Mai le aliki kai. E makau kia, o le aliki kai. Ai whaafu fonga le li i ta talo ionga mai le mangambo le. E makau kia. Ese le maa ngai o ngai kara le. Kake fia karango ai. Whaarungo rongo ai. Lui kau winga ai loko hola. Aunge o ka sola ese malumo le li. Hale mele ye. O le so sola so loka ngaka. Kau whaaleanga aku. Kau whaaleanga aku lea. Ku vesili aku whaamasingo aku lea. Whaamasingo aku lea. Ai ngalo ia ila aku. Lai sila mai le li le langi o ia o le whaamasingo sili. O le mema ngai e le sola iong. Koe la ngonga le salamo. Na tau ala o le whaamoe. Koe o ai ni le vai whaao o le pitangaro le atua. Polo le ia tolu ao tolu po. Ai na tatalo ai o na mani manamba o le ia i le aliti tai. O le lo loko le ka inga kalo mai o ngai whaafonga le. Ia. Koe winga kure o iona. Mera nga kako. Nei ase se o tātou e sola e se ai lumo le li. Tātou te whai al whingaro le li. A whai atu le ue la ngono o whai mai whakongunga le li ia oe. Au ai ke ika fo lo uso. Au ke whaamasingo aku nge whaamasingo ingo oe. Ie soi fua fia i lo pina ngalo mama o le loto mama. Ia le sola la ionga ko sa mo whai le li awara lento e o a ta ulpi ngalo le li. Mo o manu ka o kia o lang sana o ni lewa i lumo le atu. Ia, ia le li, ionga, e pingi ionga i e peo e ngolo e le. Māngaia lau kunga o ngeis. Lau ngai ina po e lau pinga lang pa ia. Mano whaptai, lu isa pui mono e iu, whaptai tene lava, alofa tene atu, nuia po ia, o ma no whalo, lo i heisti, ia lo alofa mai po poa, ma i le mu mai latu mo, o e tina lu isa pui mono e iu, ia mato lotu nei, mai mako alofa anga ia, oe, onge ngalo skanga apu ma skanga pea, alofa po ia, tuoko pili, Junior, lo lama simai, pena po ia po fiva tu ngamala mai lato uma mai apia po ringa, lofa tene atu mo tau. Ia o le fato rina po kalame, pionga le loia, na samu mo pe au le lofo le li, le fato rina, tale tu lai ono, tanto saulinga notu, ia, pe fo i ona. Ve ai lama ne ala leo fai mala va, ngano lo tatu tua. Ia piapi le tula e ono e maise na i o tātou asin sina o pa tani mai o le lama i malu e fia o le lama i malosi. Ia o vea i lama le ala leo fai mala ma alpi ngano le tua le piapi le tula e ono lo lotu ai maise au vaenga ngai le i o le loko. Ke i ange ia o kūle launga alu lopa pa mora koko.
na olau whaafitai, na olau te tala nei, na ona o sisi ia e ulima, e vivia te oe. Na olau whaafitai,
Si po mani ole kani si Nazareth Samoa ni sila ia vi ia oe. Taimi tu lai mai su fami rutse ta le ole tu lai ono. Tau tua le Radio Samoa su lima i batoru a mo. Tane tu lai ono pia masani ai. Tato sauninga rotu taitai o sauninga nea fiafi. Pasta so sala se patu po tea. Mai le Assembly of God i Watertown i Manurewa pia ta le tu la. E ono, ta tolo lo mrian manu tātou tunuu, niso e kāne siu whatangu ina fōi, whai ungo sauninga le le aso whamano whaatai, whamanosi. O lo whamanosi nai umaro waso mtai la ngona lo whiawhia, a whaina e whaawai vai o tai au te alua te ngarue te le whiawhia lo kumonia, misi lau sauninga notu, pe e te whatamala i listaimi, tātou wai e whatamala, vai fōi mani le vau sili lea, ia ngano le lofo le tua ia so uma le nai mawhai ai ona e ngai ngā nuenga i le aso ma le aso pisidi o whea meiri tātou manos tasi a le ala mai le tua le manos o le poto ma rata mai mea nofa e fua i fua le tātou te sapi ai ma tātou fia ai ina ia so i fua mola tātou te iloa antoi vi impa po i orona vi inga ale whaamano losi tāpo inga ngā nuenga le tua e leo sa irisa vi inga tātou woa e abel vi inga o le atua. Tu maun pata vai o tātou tangata si la fia e le atua me oma. O lama i e so i fuam tātou wola a wane i whaama sino tātou tuu i le atua. O a lamba so i fuam e lola. Whape nā lamba so i fuanga no tātou iai. Nā o tātou te tālam tu tasi i le atua o ia lamba o le whaama sili lunga ia i tātou. Maua i leo le ami o tonu, maua le tali o me uma. Ngona le tātou pia ma vei le tua ai pa malosi tapo inga pa tai le upengarongo pa ia le tua ia mo le pa malosi pena ino la unga le ne aso ia no mana le upu maua ni nganga mo i malona malo tani tu lai ono tātou sauni hanotu pa tarabatu ia no isa pi mono e upa tai tene na pa tai na tu mai lo mia mai o to lo i hasting manu tu tua oi Amelia whamona mani lamua Wellingtone, pena po ia po fiva tu ngā mana, mamoli o nāna whaanga sunga to ina e maputanga pale au ngāmara tue ala ia, tai nama po fiva tu ngā mana. Ea, pena pula whianga te akono ia mua atoa, to mata marpatue ia pālepa, whaptai, whamalosi mai, whaptai le mafuta mai, karawatu ia Amy Roberts, ea, mā no lama whaptai, ta tono lava umatato i sauninga, nei aso le aspa ia o le ri. Us fono ka neta tanu basa o a mai le ainga. Ia malo pa aptai, maua po ile ta po inga le nei aso ia se me fia lea, tato wo tato pin pa aptai le atua, ilo na lofa malo na ngale lei. Tane tu lai ono, ia tato sa ninga notu, me se lava ia na yo tato tu asin sino, le lava i sauninga, le ato tore malosi ia, le lava o tālia mai nei pai ngā notu e nungore nei ala leo, pai lava nei ala leo ma nā mārpi ngāno lo tātua tua i le tūlai ono. Ia meso le nā po e mau e lungo o le YouTube, le pai ngā notu le e paka a sā, le sutasi tai au uma lama, nai mau e lungo le YouTube, pai ngā notu le e kare sia papa utonga ke siana mrek sa moi wuri, nano te tainga sunga to ina e mautanga pa le au ngāmaro tu ala ia, ia misi po ilo tu nai sau lotu tai su tasi ne kanesia e paka asai very su tasi tai au ia watu tato sa ngano tu le tu lai ono I lungo le ne ala leo.
Se pong Mario Kanana Pom Theological Seminary mai Kanana Pom Rika Samoa lang chau langa taimi tu mai tolu minute ona tano ni tu nai ono ta le ono tanto saninga no tu e pe na masini ya ta tono lo mulian manu ta to tu no nei mai ngone fia fia la sa pe la no vai tu fa tai mulian tu fa mano ma fa tai il fa mano no si ai ta po inga ile tua ta silaso mo lava tanto te mo per tu spa ia so uma ai pe o le aso lava nei papa ia ina le li tu pa tasio to pinara mo tanto loto io lo pa mano si mo ero tanto fia ele se a to e te me fa vai e po e ngona le lava ia em pa ia na e mano lo o le lava ia e manatu pe te manatu pe fa mauni o le lofo le li le pa pe te tano tu ai te lai mai le li wo le lava si e vatu le vaso le mano si le ai e te tano tu atu mai le li mano si mai e mana tu te au ona tu ai le li e oi mai le poto mana te mai te le pa o lunga ai te le mimita ai te le pa masin sino ai ia te whaia me sili mo le li pe ona whai me sili le tua mo i tātou e ala ilona anu pele to tasi o Yesu Kiriso to tasi Yesu Kiriso nei whano to lua pin ngano o tātou tua nei ama moli atu no o le sa taulo ti ngā mawhakita na tali e le siang sala sa ili e tātou na le iloa maua tātou le as tātala o le apai tātala noa pe le Mario Kiriso o lava le ia somo ai tala noa le Mario Kiriso ia somo o lava le tala noa ia wo o tua whaafine o uso tala noa lo tamama no tina noa i au ona so se ala te anga i ai ia le lava ia lo tala noa le Mario Kiriso o le ua tatsi minute o na tāre o le tu lai ono ia sa mora tunu pele le ua tāpena mai ia le sunga ia pasta to sala se fatu po tea ma le Assembly of God i mai Watertown i manu le ua sa mora tunu pele usi mai ala upaponga o moa ona whataro whatu le pa ia ma le mamalu o si tatu o tunu sa moa. O e orom whai fōna wharongorongo mai nei fo iawa noa mātango fie pe o na iei nei ala leo. Whataro whatu nai te tatu ta mā mātua mna i tatu tina mātua. Ia mai se fōi le pa ia o le au whai ngā ruenga le tua. E o lo tala whauto. I so se ala le whanga. Ia wā lava le mōri mawina o le tala le lei o le atua i nei atu. Ia ngā lei le atua ma whamanuia mō mea uma. Ia le langa ia Iova le laro langi uma. Ia au tau au auna ia Iova ma le fia fia. O maia au tau i ona luma ma le alanga fia fia. Ia au tau i loa o Iova o ia lava le atua o ian whaia i tātou. Ua whai i tātou mona. O rona nuu i tātou o le lafu mā moe. Ua ia whangaina. Oh
tātou talo. Te oe le tua lo mātou te mā. O e lava o le tua e au na vi ia pea lava pea e whāvavau lava. A wa mātou te oe ma mātou te tonu ou lava au. Na foina ai mea uma lava i nei whonga ele. Ai mai se foi o i mātou uma. Peo na mātou wola ai i nei larolangi. Mātou talo fio mailo o nganga mo i mātou uma i nei pō. Na ia wham tala loto, i whina ngalo mo loto taito tasi. Na ia mātou mauti noa. Le lofa marisiri oe lo mātou tua manu malo. I lo suafa. Amen. Ia la tātou atu le viinga o le tua. Le tātou atu luma o le tua e ala I le tātou talo. E mutua siri oi I ova le tua o le langi mare nei la rangi. Oe o le tua e via pea lava pea e mai le vavau e o le whavavau. E mai le amatanga e o lava I le ngata anga. E via foi oi au ngā luenga mamana a wae siri ese lava oe. E ofu oe le vi inga ma le matango fie. O lo e fufola le langi whapei o se ie pui. O lo e whaia ua whiawhia pito lunga I le vai. O lo e whaia le au mauno fōa whatawa le vale. E te whiawhio ai a pa au o le matangi. Wa mātou atu I au luma I nei pō, mātou te whātangi sia ngā ruenga mamana a lo nganga. Ina ia whio mai mo I mātou uma. Na ia e whamanuia I le whawhafonga a lau whanau. Ai mai se foi le au whai ngā ruenga mai kāle sia. E whia o lo whawhafonga mai nei ala leo. O mātou whai ma ave whe au o le tala le lei nei pō. Manuia le li pule ma le au whainga luenga. Lo whai ma tiute. Sa moa I so se mea o lo lato iai nei tu o le laurangi. Ia o atu iai au whamnuianga. Ai mai se foi a siri au whamnuianga le ali ia I si o mātou atunu I sa moa. Ia e anga le lei atu le ali ia I whina ngalo maloto.
ina ia maua se loto e tasi la tau te ati ina e ina ai, ma taita ina ai le malo, mātou te talo foi le tua ia e anga le lei whamanuia, ta mā mātutua ma tina mātutua, ia e anga le lei le soifua ma rato wola, i nisi aso stele whau popo ina pea, a ua le soifua ma le ola mo oe ma lou lava whina ngalo. Wa mātou wala au lau au whainga luenga, lo whaafonga mai nei polo mātou wali ie, ia whamanuia mo i la tau e ala i tiu te whai, i le whape nao na fola ina lo whina ngalo, ma tā lai atu lau lava ngaluenga i tangata uma, ina ia soifua maola, i le ola e ola ai mo oe ma lou lava whina ngalo. Whamanuia mai le tua i nei pō, whamanuia foi i lau auna ia taito lo whaimatai tai, ia e mai se foi o au whamanuianga mo i mātou uma o whalongolongo, ina ia i u foi nei pō i le vi inga oe lo mātou utua, foi leo le vi inga e vi i ai pea oe lo mātou oli. O le mātou te talo lea lo mātou utua, anga le lei e vi ia masanga vi ia oe le tua, nei e o lava i le whaavavau lava. Amene. Ja, ole, vi inga usaunia. Oh
tatou whaitawina le fionga pa ia le tua. Le fesolon tau po e 5, a olona foi upo e 15, ma le 16, ma le 17. Whaafonga maia o lau whaitawina. O le nei, ia whai tete o tau ina ia o tau sa wawali ma le whaautauta. Aua nei whapei o e vale lea, a ia whapei o e popoto. Ia whaungaina o tau aso le nei o langa, awa o ona po nei ua leanga. O le nei, aua nei whaavalea o tau, a ia o tau loa le fina ngalo le tua. O upu ia ua tātou whaitawina, o upu o le fionga pa ia le tua. Wa alu fo nei aso tātou whalongolongo, i ngā luenga malu o lau whai ngā luenga pa ia le tua e pei ona tōro la wina le fina ngalo le tua mō i tātou. O le foi lau o mai nei a fiafi, o le foi o tātou whalongolongo ai, i lea foi upu au mai na ia lui tauina i pēa le whanau o le tua. A wā le sāwalinga ma le tāmu enga, o lo whaia e pei o le fina ngalo le tua. O le nei a whai tete o tau ina i au tau sawa wali ma le whau tauta, awana i whapei o e vale lea, a ia whapei o e popoto. Ia whangaina o tau aso le nei o langa ua ona po nei o leanga, o le nei aua nei whavalea o tau, a ia o tau loa le fina ngalo le li. Ia i loa le tangata au nei le atua, ia manino ma malama i le fina ngalo le atua. E lea i se winga e whapei whai le manatu le tangata wa ia i loa le atua. Wa i loa foi tā lai le fina ngalo le atua, ai ese lau ngā luenga nai whai. O le tasi le upu e tauna whao ngā e tātou pe o le upu le whai mai, o le nei ia whai tete o tau. Whai tete o lea. E ta tau anau tau sāwa wali ma le whao tauta. Aua nei whapei o e vare lea, a ia whapei o e popoto. Ia whaunga ina o tau wasore nei o langa, wa ona po nei o leanga. Kia roe sao le leile upule. A mako whikau ingi mangisi ia uofo ia whaiwhiau. E se ala ku fam kalanga e mai ngo go fo le mo ma fo le fa pe. Fio fai fe au e se ia up. A lula a mengi. Ono manatu le i le tino le tatou te ai ona o le tino. A o le fa mai ia whaunga ina e o tau aso le nei o langa, a wā ona po nei o leanga. O aso e nei ina tu mai e le tua e sa ili ai tangata. E sa ili ai tangata moni au le tua. Le tangata o lai sa ili, le tangata o lai whaia le fina ngalo le tua, ma alu i mea lai manao mai ai le tua.
E le se winga e ko anga I mea le tua e le se me whaia. E le fo se me ko anga I me whaia le tua. Ai e se fo I mea la e alu ma whai. A le manaonga le manao iai le tua, e manao le tua, ina ia whai tete o tau, ina ia o tau sa vavali ma le whau tauta. Sa vali ma le whau tauta. A wara sa vali I whapei o e vale lea le ka ua mai le fionga le tua, e leo se upua ua le upua le tua. A ia whapei o e popoto, ia whaunga ina e o tau asore nei o langa, a wā ona pō nei ua leanga. La ka ko kei loa kei mingei, o makua kele whainka, wa kele mea whita, wa kele mea ari ai mai, ai lengi mea lelei, wau ai soi fua tangata, wa mai mau aisha, o aso a waleanga, a whai au whai maikus whai o aso ngei waleanga, a o ngā upu e reungi upu a kura whai, o upu o lailu I tau ai le loto tangata langa lewe mai, a war sava vali whapei o tangata vale lea, a ia sava vali whapei o tangata popotu. Po le arekere o me leanga o le kupu mare kai mingi, o le sa ili le tua e kanga potu. I leo sa ili le tua e se kanga ka leanga. Dai sa ili mai tangata poto, e manau mea le tua tangata e poto, o tangata e whalono whai, le fina ngalo le tua lai manau ai, e manau mea le tua lana whanau, ina ia tasi le loto, tasi le manatu, tasi le mawhau. Aisha, tanga e alu aso e sau aso. E alu aso e sau aso. Ale ka kou whakarikari le aso e fia mai ai le li. E alu aso e sau aso. Tanga le mele o le mga o I Yesu. Mai o le mele mga o Yesu. E mga o Yesu e ko sau e ka vaku au tou. E vaku inga e iai o ia patasi ma oi. Whakasi mao. O ngā lea. E vai e oi reu se mea whare kongu mea ngai mga o Yesu i ati oi. Ai whai kau lei ai mai wawai ai le fionga le tua, I le matai o e luas fulu ma le kasi, ale whai upo e luas fulu ma le lima. Ngai wawai le ai mai kirikiro ai. E le ai ma se mea whale kongu whapea pe a sau ai Yesu I ate oi. Pe a sau la teri o tangata I lona mamalu malona sili ese, whakasi ma le au a ngeru pa ia uma, o ngā kia I leo ia I lona nofo ari. Pe a sau. Pe a sau. Kia leo ia lona nofo ari. O inara whalongo ai le tangata, I le taui a mai a le atua, I a te ia pe a whai o ia le tangata, o le whalongo le upo le atua. Tangata o le whalongo le upo le atua. Ea. A le whai mai. A saula tari o tangata, o na tia leo ia leo na nofo alifa tasi ma leo a ngeru pa ia. O na tu ese ai lea ia o ma moe ma oti. Ka kukeri lope o kuri kei minga po ai o ma moe a iwoki. Au te mana tau ia te oera inga o le tua le pore nei. E iloa le ma moe e le lei le oti. E le lei e iloa le ma moe e iloa foi le oti. Aisia. E iloa le ma moe I ona winga.
A whai o le mā moe o le ngoinga o oe o le tangata mi o le lei. A whai o oe o le oti o oe o le tangata mi o le anga le kako whalongo e i nei le pōnge i kako kusing whai kau. A wale sa wali pero sa wali kaka mi o le anga sa wali o oe o le tangata poto. O mea ia wa umana tātou whalongo ai ma tātou vava ai. O tele aso. O lau e wauna le tua. Fola le fionga pa ia le tua. I so se fata fai taulanga. O lo tātou whalongo ai ma tātou ai. O le manaunga lai ai e kango i fai. E le ngā lo whalongo, e le ngā lo fai. E le ngā lo malosi ke fai ka ngaka e fai le mea lea, ai ke le faia. E whape ngā fo iau le kau kalako. E lo fai ako a mea fai le mea le fai mai le tua, fai le mea le fai mai le tua. Au ke leo fai se mea le fai mai le tua. A le upu wha malosi mo tātou le ingo le tua le fiafi nei. E manau mea le tua, ia whaunga ina o tau aso le nei o langa, a wā ona pō nei o leanga. A leo kako wawai ai. Kako wawai ai o kele mea kukupu mai, o kele mea o le kusa o le kala whiangai ma le soifua ma le ola whake siano o tangata. Tangata au nei le tua. E au ngā whaia mea uma lai fina ngalo ai le tua. O ai lava le tangata na te whaia le fina ngalo le tua. O ke mga fo e tau ia te oe. O oe foi. O le atali o le afa fine o le tua. Ai sea. Nanga ngai ke whaia le fina ngalo le tua. A whaila e whaia le fina ngalo le tua. O oe o le atali o le afa fine o le tua. A ori kaimi e fia mai ai e tu. O ngā kua se aile Yesu o mā moe moti. A leo kako wharongo longo ia. I le matanga o fie o le fina ngalo le tua mō tātou. Whai le fina ngalo le tua. Lako le mele o le fina ngalo i le tua ia te oe. Lo usa ma lo tua fufine, ma lo wainga lotu nei po, ke mga e tau ia te oe, le ai se mea sili atu, i lo le tangata a sa vali maaru le tua. Whai le fina ngalo le tua. Whai le mea lai manao ai le tua ia te oe. Nga i lo lai ai le mwhainga e koe ruese ma le tua. Ke le whamungianga le tua la e maua. Pio ke minga reka ke vai ke minga. De ai se si va enga e ao i te ngata soifua ma te ngata au nei le tua. Nga ngau i ai lo na lotu. O tele au tātou o tele o mea la enga ngau i ai. E se ale mea la enga ngau i ai te ngata ia. A leo ka kou vava ai ma ka kou wharongo fo i nei a fiafi. O le foi wa koe au mai mo tātou o le upu o le tua. I ka kusava wari pei o sa wari e tangata potu. A ka kusava wari pei o ka poko fōre le ia ngai ilo fōi la ia. O lai ke ilo ma mea lai mga oile tu e kango whai ngai kango le whai aisia. La ngai a te oile potu o mai le tu. E te tau ai a te oe ma tātou le ainga o le tua. Whela wale mea lo e whaafonga mai ai. Mai whaarongolongo mai ai e ana i le upo le tua le pōre nei. Pei anga u whai atu. E leo le lotu. E leo le lotu. A le whiriwhilinga na tangata lava ia malona talia o le atua. E a vea mo na li. O le tari tonunga fo inga na tangata o le atua. Tari tonu ma le whamaoni, tari tonu moni i le atua. O ia nga ke au maia me uma i ate oe. O ia foi ngā ke whao leina oe. Ia maua e oe le nganga
ma le loto fia o le loto whawhitai, e te avatu ai le vi inga o le tua. Ia mea lea kau ke wawa e mkau ki kiro iai. I lea ia se isi mea kako ke mau ai le ola. Au ngoa ka kou ma le ngā luenga mana le nganga pa ia e ala le fina ngalo Yesu ke riso le li. O la ala ka kou mea whai. Ai au le tangata soifua ma le tangata ola, tangata o lo fia e whawhitai ma vivi atu le tua. O ngai ia maua le ola fau ma le ola e whawhau. Ke lea mea au ke le fia kaukala ui ai o mea i leo ngā. Ai pau ale mea leo ke mga e whamanatu ia te oe la inga o le tua i pōne nei. E manau mea i le tua ia vea oe o si tangata poto. Ia vea o si tangata sa vali i le ala e sawa vali ai tangata poto. O na maua le oe o le mea o lai manao ai le tua. E lea mai ai le tua se mea ia te oe ma lai ai. O le mea manui ai tangata pe a whai. O rou a nganga mafuta ke mafuta atua i le tua. Whamaroro se tau. Whamaroro se tau le taua. Taua moai. Taua mo Yesu ke riso o tatu li ma o tatu whaola. A tatou whamaroro si tatou te tau whatasi ma le li. O na tatou i oe foi lea, e manuia i tatou, e ala i le fina ngalo pa ia o le tua, pe o na tatou i ai nei laulangi. Tatou maua le fia, i tatou maua le ngā rurua e whatasi. I tatou maua le fi le mō, ma le vi inga o lo tatou matai. Na ia manuia ai oe, manuia ai lau ainga, manuia ai lau e kālesia. Manuia ai tangata ma o lo mawhai o na latou whatua tua, ma latou tantonu atu i le tua, o ia lava o le tua e ou me uma. Langa o le tua ai, ou le pule, ou le mana, ou le ola, o lo e soifua makako ola ai. A tatou wawa ai lai makako kilo i ai le nganga pa ia mga ruanga whai mo tatou, ke mga fwoi tau i ate oi. Ke ringa ka ko ke le foi funga le la ngonga inga nga ruanga mana le nga pa ia. Danga leo se nga ruanga e fai lo mai. Al mana onga ni ne fiafi la inga le tua se wa ku pele o Samoa. O la ulava fautuanga mala ufa malosi i pore nei o le nei ia fai tete o tou nei o tou sa vali ma le fau tou ja. Aua nei whapei o e vale lea, a ia whapei o e popoto. Ia whaungaina o tau aso nei o langa. Nanga o aso nei. O na pō nei. Ua leanga. A ia maua e tātou le file mō mai le tua. O le file mō e manuia ai o e manuia ai tātou uma. Nanga leo se file mu, e leo se manuia mai sesi, o le manuia mai le tua. Ia whapena fo ne fiafi. Le di pule ma leo whi ngā ruanga e pei o ngā rurua e nei ala leo, ma lo whaftai mo ngā ruanga whai. Wa vea fo nei ala leo e whai ma avanoa, ua mau ai avanoa, e watu ai le upo le tua. Ina ia whamalosi pea ia te oe, whamalosi pea ia te oe. A ia tātou maua pea le malosi anga whale nganga. Tātou te au auna ai ma tātou whaia le whina ngano le tua. E le ngā re kako o le lotu. E kako ke oi le lotu ma le tātou whatua tua moni le tua. O ia e mawhai ai. O na soifua oe manuia lau ainga, manuia lau whanau, manuia lau ainga lotu. Nea ainga o le tua nei pō. O le whamarosi rea mō tātou. O le nganga lava ia,
ia maua pea I tātou le malosi whale nganga. Tātou te tau ai tau alelei. Pea nau whai atu. Ai fia o ia te tāpua ai mai au nei le atua, e whamanuia le atua I atu ai. Ale mana onga fo nai le pōne nei, ia whamalo losi le li. Tātou whamalo losi le li, tātou whaia pea, e tātou whinau pea, e whai whi au man ngā ruenga le atua. Awa o I aso e fia mai ai Yesu I atu ai. Ia ngā iloa fo I lea ua whamanguia I atu ai. Ale nganga moni le pōne nei le ai ngai pa ia o le tua. Ia o le upu le ma le whamalosi mo tātou nei e fiafi. Pa ua le nganga ia whamnui atu le tua I atu oe. Fea lava se mea se tafa o lo e a fio ai ma e whafonga mai ai. Ia whamnui atu le tua I atu oe. Whamnui a foi le tua I lau whaingaruanga pa ia le tua I nei pō. O lātou wharitua, ma ngā ruenga umaro o lātou ngā rue ai. Whamnuia fo I le tua I leo whai ngā ruenga. Le li pule ai maise le au ngā rue o lo tiute, ma whaia le whi au I nei ala leo. Ia matama whanau o sio tātou o tunu, u whea lava se mea o lo tau a lala ai, ma o tau ngā rue ai, ia whamanuia tele atu le tua I ate o tau. Ia maua le manuia le tino, manuia le anganga, manuia mea uma fōi le viinga I le tua, e vi I ailo na suafa pa ia. I le suafa o Yesu. Amen. Ile pule, ia
Whaftai lava le tua lo mātou te mā. Whaftai la upu sa mātou whalonglongo ai nei pō. Pawari talo mana o ngā ta mā, ia anga le lei whamanuia i au te ngata. Whamanuia i lau au whainga ruanga pa ia, so se whata whai taulanga e maisi o wharitua mai kāre sia uma. Whamanuia fōi oe lo mātou wali ie, na yo mātou ta mā mātutua, ma na yo mātou tina mātutua. Whamanuia fōi leli ie i so se Samoa, Whea lava se mea ore nei tafo le lorolangi o lo whapena o nā lalai. I au atu i ai au whamrianga i nei poe ala i lau upu ma la mātou tālo whamanuia. Whamanuia fo i ta mā, whamanuia i le au whainga ruanga pa ia le tua. Ai mai se fo i o i mātou o malawa. Nā i o mātou ta mā mātutua, ma nā i o mātou tina mātutua. Ia whao popo ina pea aso soi fua mo lātou wola. E au nai pea mo oe malo lava whina ngalo. Whamanuia foi le li pule le li i ore nei ala leo. Ia e mai se foi le au whainga ruanga. Whamanuia i sunga ia teito lo mātou mafuta ni po. Ia i u ngā ruanga ore nei po i lou lava vi inga. Ina ia vi ia i pea lo suafa manu malo i su. Nei e whaavavau lava. Amen. Oh,
Sibong Mario le Galicia PIBC mai o Tara o i elo tātou mola. O mai atu aile tātou sauninga lotu e pe o na whapongan maro le tulu ia o te ronela langi atoa. Me se o apiong pa ia lo tātou tua tātou pie fia e whapongan whanongongo e le matango fie tom tau wina e lo tō soifua mono tātou wola. Tātou iau sauninga ne fiapi pās tātou sala se pantu whauatea mai le Assembly of God i Water Town i Manarewa. Ea, me ilpa tau baale o una e whai ma ponga whaleo po renga le Radio Samoa. Ea, me spore ato le tunu, leo penga rongo tō, fia le tua. Mure atu pa maro mar pa aptai, la sunga pepe auto sala maro ta pena, maro sa uni. Ma walava oe le manore tele o fia o patonu ina lava ia lo topi ne fiafi bi ia le li ma tole pa malo ma pa tai ma lor ta pena ma lor sauni tom ta wina lava lo ta so fom lo pa le nganga i piong pa ia lo ta to tu taton ta to fia e talia ta to pa ponga i pea ia sa te tasia mai se aso pa ta we piong pa ia lo ta to ta to fia talia ta sai nai lo tātou soi fua mo le ora pa le nganga ma to e lava pa malo ma pa tai to sala te pantu pa o te malo le te mai le ngā wenga le tua me so tala le su ke riso e por poratu ta na i atu mo ni nganga mo ye mo malo lo fangia le li lo soi fua ma pa to ya eli ya me so le kani si o lo pa pe na pa pa le manuai tau suino le mai o soi fua wa na mani nganga mo i mo malo pa tai foi mo to malo ni fia pilungo le ala awani a pia se tu le ala le tua so i fo pui lo so i fo fa tonu ina i mo to malo lo pa pe na tani mo por tu man no fala me so ta po inga se ro ka ne sia ya wa foi vale ne fia fa mi le li ni foi malo longo le nei po mo li so i fo le so ta ya ia pa mnia le tua ngā renga whai pe masani e siro e kāne sia e le vaiaso sau ni le li o lao le nei o au nun lei tātou e whero e le alofa maranga leo le tua ia batuia le nei amnoa ia wapo ina i whaanga mori po ina ia inga o mai masani e maisa leo whangang pa ia ne tua e ngata e leo siro e kāne sia maranga ngā whanoano e alofa taitu ia te tonu la foi nei fiafi ia o le vinga o le tua nei fo se kau whaftai ei le vaenga o le upuaia le tua saunia mo te miuma ia e maloa whaftai mo nei foi avanolo o mai pea ia o lo ta whiroa i pea ia ma watu ai le vinga o le tua ia e anga le foi le tua whamuri atu i whi au mga ruenga ai lo fenga ia lo sunga nei po ia i o me uma de vinga o la o fio ia mo le fot fa te tele sunga i pule ia o lo fa pe fo na pule ali nei ofisa maru ia wala var fe au mar nga ruanga le ngata i tatu o tunu uma fu fonga uma ia o le siri lava mo le fe au mar nga ruanga le tua ia anga le atu le tua family atu lo sunga var pa tua ia mano falo ia mai se foi le karisia ia mo por to po atu le nei po pa sai po ia pa sta to sala ia lava po sai po sai po
Si po ma le ka le si pa po tonga ke sa mo ma le fionga por i mauta o le na. Ia tina na upa manatu atu ia te o tou. Ni pese mata ngo fie nai te ma mo le rangi. Ia te tonu o le sa mo te tonu nisi o ka le siu fatanu wina te tonu lava o le sa mo la sa nai te ma tu lo o tou pa ia mo tou malu. Ia awa tō te tau masui nai te mā, nā po ni mea sa pā ono atu ai. Ia e pā pēnā lama e pā pāka pāka i nistei. Ia o lato pina ngaro mo mātou loto o tō tina, le aise tina le ainga o le nā o silfia. Ia o le vinga le upu tina o le ola, wai vai. Pae ma le auli, ia e pā la mole ni mea o pātu pantu bāni pā pongana tunu. So se whala tonga, tono mōta malawa e kānesia. Ea, tina e aule i ngai lau. Ea, manu ia lea lo astu o nai te mā umalawa lea sā momoa. Ia, mai se po le wha manatu ina o le tala le lei. Na ao ai sā moa. Mātango fi. Mai na ao ai sā moa. Wha tala le lei nai tātou. I le tausanga tasi malu tolu o. Mi ia le li. E o mai le tu la fiafi tātou te la ngona pēa le vivi impa manu pa tai i le atua i lona lofa ma lona ngare le mo tātou i asa uma. O le taimi leo tu la mai tātou lama le tu la e fitu le tautua le Radio Samoa su lima i wa toru a mo toi wa tā lofa tu ai le nganga pa alo le malo le tātou tunu pe lama maputa mai ai o atunu o e mamao. Ea, le ngata i lea, o le nei po i atunu o iau, toro nei le atu Pasifika, Samoa no lua. Ea, toi pata alofa atu le tautua le Radio Samoa, su lima i matoru a mo. Ma lor folau, a tai le atua, tato mo mai pea, lona fi le mu fo ne fiafi, ea, mai seo leua, tona et fo i tāpo inga i le atua. Toi matu ai ma lo marpa, tai mano le atunu, le ato le atunu, na lava i tāpo inga i le so. Ia me sfo leo pinga luenga pa ia le atua sa whapenga au na pia ngai ma le ta pena ina folo atu le tala leia Yesu ke riso ina ia maua ni a nganga mo ia malona malo pa malo pa tai. Ia, toi pata lo fa tu ari tau tu ari Radio Samoa su lima iwa tolu a mo malo lama le pale malo le unsai. Ia, le ua ngai fole lau pone yas mātango fia le lii tupi tau whao tau mawha whalengang. Tu mauniwi inga i le atua, lo nā lofa. Le whatua oia i lo tō soifua moro tātou wola, pe tātou te pio pā, ma tātou ese, apo lama i tātou i ona awa lofa, ma ona au wha mā ngano ia i tātou. Ia, tātou te bibi i pēm whaaputai i le atua i le au. Noa, e ua tasi le berotu o te aile tu lai fitu, whatalopatu. Ia uspono, ka aneta, tanu vasa, mare ainga, ma lo lava whaaputai, maptumai Amy Roberts, ma lo lava whaaputai, tina ia ta ele, tole pai a li i pele, ia, mare ainga li, ma puta mai i Australia, ia, ua ma e po i sauni ngā notu, apena po i alo sina ati mai me Robert, ia, patalo patu, ma lo lava lon sai mai, Sally Milford, ia, o lo mai mo mai, pe uma Green Bay le vai mo mai ai ia malo fa aptai Arieta Mitchell ia malo fa aptai ia mai la to uma lava o lo pa pena na maputa mai lunga le apio foringa ia lunga le YouTube channel malo fa aptai ia veri so pa malo lo ta to ni Yesu ke riso pa ta no fa tuai so se mautanga singase i mauta malawa tato proclame o ati singa i mautanga singase pa talo patu ai i le pato toria ngā singase o le tino so se mautanga singase i aotoro nei i mauta malawa pe po o atunu e mamau ia tari tonu o lo iai leanga le lei o le li i lamana pato toria ngā singase o le tino e langona i tato ti ngā o maftianga e o mai ai le o lilo le sila whanga le tua o ialama o le fō mai o fō mai o lo tātou sa ili atu, o lo tani mai. E tani mai lana wha mano longa i o tō tino, o tātou tino. O lana wha mano longa o lo pa i atu, pa i ane, pa ifo, maua na manosi.
tātou te au online mo ia marona whenangalo. Tātou loto stele o lo wha atua e te mālolo ai. Alofa tene atu mo i nātou umalawa whātau toria i aio ngasi mo te marau e te māmtina o uso mo tu whawhine o lava na i alum whanau alofa tene atu. Ui lava o pesenga whane nganga o bi inga ro tātou tua whai mawai maru au e ta oto ai lunga o lomoenga ma e baba ia e mata whane nganga i lea lofa ma leanga leo lea tua o rona wha maoni wa lava lea te mapu atu i ai ma le loto whātua tua e te māro roai. Afia mai ali I fo mai e te ai fo I le tinga masani Yesu e uana o e lo nei toi fa amoe Moe
vai vai lo wanganga te umoloi ai I fa anele lo suamo te sa
e tau si mai si pongmania lang papayaonga mai si o tātou tunu i Samoa, pa mai atu ai le porklame o asi singa i mautanga sengase, tai tono le alofo le li e le siningia, pi tāmpa intai ta wasai, maua i ngā sengase o le tino, o lo fatu tua e te mano lo ai. Alofa tene atu so se mautanga sengase, mauta malawa iau te oroneo atu no mau, ia ngare nei pēr le li. O lana pa mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo, maua le manosi tātou te au ngā mo ia molona whingalo, mori so i fua. Nau Samu mos pa uponga o le tātou por kalame o hasi singa i mautanga sengase. Apatonu le tu lai fitu, e ni sen mara le tunu fi fa mio so i fua, tana le tātou leina tolu fitu tasi 5 i patolu numera, wala au mai ai, tātou emaili on the air, at radiosamoa.co.nz Facebook page, marunga le YouTube channel, ya, mo lei, ya, whai lot fo i lea, mo le se fia mara le tunu, ni a aso so i fua, i le ne po i vaenga le fiafio la sa, na wam nori tātou leila e pātara whātu, i fua fiva, tungamana, Amy Roberts, pena po i alo sina ati, le ngate lea, sei rosa le moa, ea, malola ma le mapta mai se fono ka aneta tu i basa, tanu basa, ea lofa te le atu, pe po ia taimanu fui maono, ea, ngā tailea o ta ele, tōne pai ali i pele, ma le hainga me a salia, ea, o mai a sauninga, ma lorfa ma losi, Sally Melford, ea, mai lato o malama o maputa mai lunga le apia polinga, ya lofa tina tu pa tai map to mai ana wa no ta to leina mo aso so i fua o le mamalu o le ta to no to petu ta si 5 i va tolo numera ya ma ta to e meli ya ma apio polinga malunga le YouTube channel.
la sole nei na pa ia ne ni se pong mani le kane sia me tisi mai krelin I na ua tu la I mai tato tai mi lua 10 minuti ta leo ni tu lai malu me le patau ba le ona pai ma pong pa leo porenga le radio Samoa pa mnio so pon mano le tunu ta mati na o som to pa pinsa la vanai pa na witi o to uma la man pa mnio to waso I fua I le so la solusu lima o kuso lu ono pa yang an lele li to pa popo nisi tau sanga stele so I fua maulai tato manatua pea ya bea pe tato I faya lona pingalo manuia tele to waso so I fua It's a
Dolu minutu ya nata no le tula manu tau tua de Radio Samoa sulima I matorua mo manato mano le ilauta po inga mo to malawa ya mese ole ua mai apo ta po inga le ne yaso to e matu lama pa malo ma pa tai le atoro ta to no yo ya tai mi ta to te langona po le la ba le mo sua ma pa mai bai a ta to manatu lama le pa ma oni le lofo le ni e o ina tātou te wha lo siem tātou tū lunga sā mawali e whaere ngā wenga le li e maise lama o tāpo inga le sā tai tono la le misi ato oe ono aso sa loto ai e au me whai e maise o ngā wenga te whenga iai a o la le asa e au whaano torotonua pe te angai tāpo ina pene ai e maise lama tō mai lo mati munga hangi ale sabili wa malulu e se le whaingo whio na whai o le whai unga. Wai nei, asa se pule atu i ato e leo akpongi leo e awe o le whai pui pui pia e le lotu. O le saoro tonga nana me le atu e te soifua maona i taito. Ia ai taritonu, tātou sao loto e whai me sili mōne ni, tātou manatu I me sili ni whai e le atua e ala ia Yesu Keriso o e ma ofo tō pina ngana mo tātou loto. Ronaro pele tō tasio Yesu Keriso ne aisiang sana. Ana ia awina sa ili tātou na leiloa. O le sa tau lo lana ngā e o I tātou te langona I pēra whatau waa ma le whamaulano ia ma tātou bibi I pēra I le atua whamangano mai lo tātou whawai mai. Ai batu whamano ma whapatari whamalosi ai ia I lātou le ne aso lau pō le aso wai uru tāpo inga ia lewa whai me pia fia tau mapa pia fia lau I ti ia mai sepore tau mapatanga le fiafi ia mwhapatari le atua toi titi a maa lor ka mga I whiarua I solo le maa whare mkua whane ngofo oe e le ai angi se o le loku ia maa lor lama ia alenga e manu maa lor ne asa vi ia le ni o e kuri whapusaka kia rua se mro whare na e tū I lunga sa wale le manu e awe lau tau langa pese tau langa o vi inga ale o pōre aso na ua sa whai lo motom lo la ma e vama ia e le matango fio le atua bibi le atua whaptai lo manatu mai ma lo wha maa losi mai lo tau wha vai vai le no tau wha vai vai ale ne aso wa upa longo le upo le ola e ola I lo nganga ma fia e bibi I atu ta iala leo le matou bola pa le nganga o fionga pa ia o le sulu I o matou vai o le mana manama I o matou ana vi ia oe ta mai pa tai pa manosi la tuno oi vi ingam tapo inga le ne yaso ia mai se le openga lo tofia le tua sa tu la moli le ngalo le ni tana le Yesu Keriso o wani nganga mo I mo no mano fa tai le wo po we ne yaso
maulunga le vi inga e po i le atua ia e batu le wha malo ma le wha tai. Au ni ngalo apale tu lai manu le tātou proklame tau longo longo atu pasta mua vai mika tani tu lai iwa toi wha orola le urua i alofa wha tisi mai po i le sunga to ina ia piu kuini ta ala sunga to ina ia to ala po wina wha oponu ea pe a tani tu lai iwa tani tu lai spulu manu mano le upomoni mana tu al proklame lea le ualu i vai asa uma manu mano le upomoni pasta titi salpea manu paritua ia tania o le sia sa waru le vanu so i Malaysia sa se furu o le pola le sa nei e mata se furu por kamera na manu mano le pomoni umar suta sia tau na po stau tu le nei po ya lofa te na te tu maro le tunu mala fa saunga fa tai le fa fonga mai fa tai lo to talia ino lo fa ta va I moto malawa fa tai fa lo te mai ya mai so na maputa mai ia tātou pese ma vii le li lo na lofa marona lei tātou vava I fo le neto sanga ia le fo wa ispo fo le manu lula tau pa ma lofa tai tu asin sina le fango fie tau bibi ma le manu lu bi ia le li lana pa ma pana atu o lana pa manu longa a lofa atu tai tu ia te o tau na yo tu asin sina te mamatina ma lore tau bibi mai o le mtua manu lua fo le neto sanga ale lava yang le le o tau mai po nefia e le po bava e tu a mata fo ina saule mafan pana ia msabi ia pelo tato tua ai lofa tene atu mo to uma na yo matua to fiapi so ifu ia pa malolonga le li ma mo so ifu tu ia wa fo to fi mtu te wala au le li tato te ngalo hei au ni ngalo apa banu o le tato por klambele na tau longo atu pasa ma me fatai tele lama ai vanu fuimono pena po ya se rosa le moa alo sina anti fatai tele lama ia manuia po le po fatai ma mai pe po ia le pe ma tia kono da pur mangafa le ota ma patu ya lenga le ota fatai ma mai ni po o lu ma ne fiapi pa sau ia ma la to uma lama ngata lea o le oa o timu na le li ia ma ainga mai la to uma lama o lo heva mai lunga le ape po linga ia ma lunga le YouTube channel ia lofa te le atu manuia pa songa malo le tu la to lunga le wala pe no fa manatu atu e le fa to nuina lea o ia la po ata fa nga a wor fa nga ina telefoni o nga me tupu mai ai o le po monia ma mo fo ni so fo wa lu lo ma fo tu lo talina la telefoni ai ngano ta ba nga u fo e o si parka ba le o si pa ko ala ke alunga ke fo e pe ina le li fa ia ta langa le radio samo io ta ti ala telefoni pa o ti ai moto malawa e ke fiu ka ngor po ako io ai saunga le mo me ta wona ta longo na tu na le radio samo a wor fa nga ina telefoni ta ua lo wor le mo ne pa sia le traffic lights ia o a fo be fe sa ko makau mo nga van ia tu lia tu lo sa ia pangale ai le la mar ta wona lo le mo si le tam tau si le nga male ia to si la to nga lang me mata mai ia to fa so fu manu ia nga tu vai ia ma lungo ta to ringa nga e le ma kaina mai ia o so rina tu la fono ke le fongi sala ma na tu pe ia sala lu se la ye o male o ma singo fa nga lo se la wa nga la anu ma no a pe le tu nga le tom fa tuai ai mria la fa so sa mo ne po le lo ma mo le
Sona oli oli nei loulato ya Yesu Ua ya faula ya te au O na ne pese fo Pese Alleluia olela Olo wanganga oya nganga oe Yes we Faula mai wa oli oli Ole tauta tongoa e la au lo uola ua whaine Tanu lona lo whaia te au Ua mua mea lele Pese Alleluia ole la Olo wanganga oe nganga oe Yes we Wala mai wa oli oli Ia tupu ala ola mai se pama ua toto O Yesu lava le pongai O laura mi o fo Pese Alleluia ole la Olo wanganga oe nganga oe Yes we Paula mai o oli oli ai O hei la leolanga nei atoa le atali O no le tofi elelei O no o mausali Pese Alleluia ole la Olo wanganga oe nganga oe Yes we Wala mai wa oli oli ai
Tama Samoa e se ala mai Waluti ako e ipeau Se langonangoni e tautai Sa lomo oi e whaamama Pe ao Sofia ono sa E nata i whai nata Le atu e tausi mai Au le pule e while mu mai Tama Samoa e se ala mai Waluti ako e ipeau Se lamoni e tautai Sa lomo oi e whaamama Pe alamatia o Pe anu lautofa Oi le tau tai lelei Sau e au e te ai le nasese Tama Samoa e se ala mai Waluti ako e ipeau Se lamoni e tautai Sa lomo oi e whaamama Tama Samoa e se ala mai Waluti ako e ipeau Se lamoni e tautai Sa lomo oi e whaamama Sa lomo oi e whaamama
Ia
Se pong mario le sino file mu ua wina tu oe taimi tu lai mai luas pulparu miru te o te ane tu lai manu. Tautua le radio Samoa su lima e watolu a mo mana tolo manuia mano le atunu o lau tapu inga ya mese mo to malau saun po mano longa le nei po nia le atua patara watu ya se rosa le moa na po ya alo sina anti mai merabet le moa po timu leli ya pe po ile patu ya lenga le ota male pianga ja kono ya por mangapa le ota sunga ya rocha hausange ngata leo el slip a tu mano lava kisa sor pai malai tu la lau papa tak puna ya lo patela tu mai na to umala mo maputa mai lunga le apia po linga lunga le YouTube channel atu no mau au kerani manu tu ai fa tai tene lama tai le maputa mai tai tonu pes zenga o vi inga no tato tu tato fia o matalia le mpana pese launga mpana launga pese ese le mana ia vi impa tai le tua au na peo vi inga no tato tu ia tato tau fi mau i pea ia le matango fie ngopa ia lo tato tu le soli o tato mai ma lama o tato wana lewa tape mai pasta mo mai mika mo le tato por clame tau longo atu sa mo le tu pene mai ala fa ponga tu te longo longo atu te alama le tala lele le tala winga ile pa ahola a winga mai le tua longo longo atu ia te oe una matango pie nene ua o maua wa muni ai lo Se fie fie sinia tu nai do nei ave Yesu e fai mau tu tu no tu tu ma e fa tu Fatalo fatu nei e fia filipa ia malu o tato o tunu i ona pona o mai maunga te tele se iau i maunga iti. I ona tūlanga whaalupe, talo whātu iau au nā lea tua mau tō whalitua. Ta mali i mawhai launga o whalitua matausi. Ta māmati nā mātutua, tua asina sina, ai le ngata fo i leo ta mati nāo ainga. Tama mateine, mea a maisi au whānau lalo vawa lo tātou o tunu. Talo whātu nei pō, nisi fo i olu to ese, o le whalemai, whale o tangata mātutua, ia po lau ta avale foi, ia po lau lawa malo mauta. Talo fatu i suafa manu malo i Yesu le au le kalesia. Tātou te talo. O le vi inga o lau o fio e mawalunga i le mea umalava le atua. Wana fua mai a te oe, o lo mātou iai a te oe, e i watu foi mea uma i a te oe. O e mātou tino nofo ai lea tūpulanga, ma lea tūpulanga. Mātou iai fo i o mātou tūpulanga, o lo iai lava oe, na e whaia mea uma, ia vi ia lau o fia lea tua. Nei pōtau tarangia lau upu sosoani mailo wanganga pa ia, wha malama lama, mai fo tau tala manino i lau au auna, le wha unga e ngau si ai le amo le polonga, le amo ua mea, o le amo la au, o le filifili o no atanga, o mai o no atanga, so se bea, e mawhai le whaunga o lau upu o na talaia. Ngā lue mai lau o fio lau upu le nei po au tautarangia, e whaunga ina i au au na whatau wā. A le vi inga ia fo iatu ia te oe o no Yesu. Amene. Tatu se vai tau e maua le mta upu e whao e peru. O le whai upu sumar whaa, ia anto sopo mai le fa upu e lima. Fai atu nai fai tau tu nai fai upu ia pe lima.
ia ona o le tātou mta upula nai nei o fiafi. O le nei ua ia te i tātou le whaitaulanga sili o le high priest. Wa whio atu i le langi, la wailunga le langi o Yesu le alo le atua, ia tātou tā ofi mauai i la tātou e tautino atu. A waile te ia te i tātou se whaitaulanga sili, e le mawhaia o na ti ngā ma ti ngā lofa whatasi ma i tātou, i o tātou vai, makare upunga o le vai. A ua whaoso soina o mea i mea uma, e pei o i tātou, a ua le ai se anga sala ia te ia. O le melea, ia tātou whaalata tuai, ma le wha malosi. I le nofo ali o le alofa tu noa, ina ia alofa ina ai o i tātou, ia maua i fo i le ola tu noa, le alofa tu noa, e fesoa soani, mai i ona aso, e ngatai. A wau whaitaulanga sili umalava, ua whiriwhiria mai tangata, na tōwhia i la tō mua tangata i mea le atua, e na ia whaitaulanga i la tō i mea lofa, ma taulanga o na o angasala. La tō te mawhaia o na anga malu i e ua vale lea, ma e ua se, ina ua si o si o mia fo i la tō i le vai, koe sau whuru pulea vai, o nene mea foi, e tusa ona whaitaulanga ai o i la tō e tutongi a i angasala, ale nu, ia whapea foi o na whai mo i la tō lava. E le whai fua foi e se tasi le nei whaiva mamalu, tau o le ua filifilia e le atua, e whapei o a rona foi. Lima, e whapea foi ke riso, na le whaamaua lunga o ia e ia, ina ia whai o ia, ma whai taulanga sili, a o ia o whetalai mai ia te ia, o lo uata lii oe, wa o whanaua oe, i lea sonei, whaamnia mai lea tua, whaitawina o lana fionga pa ia ni po, te whita trasim ta upu whapea, how to have a consistent confession. How to have a consistent confession. Le upunga ka o le faith confession. O lau tau tinonga, po lowo langa, whape whea, o na whatu mawina lau tau tinonga. Whape whea o na tu mau lau tau tinonga i le li. A wā tātou le whai tete i o le teimi wa tau tino le mamalu ma le paia ma le malosi o le li. A teimi fo wa tau tino le vai o le o langa le nei. O le tau te whaitau atu ia i nei, e mani tātou folo ia i le upula le li i whaitau. E whape whea o tātou o Kerishano. O lo tau mai ei fo i sa iai whaitau langa siri whenga inga tuai, o leo se mea tau whamamana mea. A le whenga inga fo, o le kaukana mai tuspa ia, e tasi tātou whaitau langa siri, le priest, high priest, o Yesu, o lalawa i le langi Yesu le i tūtau batau o le atua. A o ia lea tau te talo ia i teimi tātou te vai ai. Whamai o lea nei ua ia i tātou le whaitau langa siri. Wafi o atu i le langi o Yesu le alo le atua. Whamai tau fi mauai i la tātou tau tino atu. Hold on to your confession of faith. O lo e tau tino atu ai i a te ia. Whapusuma 5, a waile i a te i tātou se whaitau langa siri, po le high priest, e le mawhaia o na ti ngā lofa whaatasi ma i tātou, i o tātou ti ngā. E leo ia i tātou la se whaitau langa siri e le manatu mai, e le identify ma oe. Se whaitau langa siri e le iloa mea te vai ai. Se whaitau langa siri e le iloa mea te ti ngā ai. Rubina leo whai upu lea. E leo i tātou se whaitau langa siri e le mawhaia, o na ti ngā lofa whaatasi mai tātou, i o tātou vai. O leo langa Kerishano, ia elea iasisi sa o uma, ngā o Yesua sa o uma. O tātou a wa wha amakala mai ngei kuspa ia leo langa Kerishano, o leo whawha mai e pa u whawhitu Kerishano le aso. Ai pa u to e tu whatu lunga lea tua. Ai whaitau ia lea fionga leli.
Nanga le tala Yesu fa mai a fai e te vaai i le fafine ma e mana o ai wa e anga sala i lo loto. E le kuringa i e whaatinoa a e ita i le istangata ma ai la wita wa e manga e fasioti wa e fasioti tangata. A e mana o fo i le mea le istangata wa e ngaoi o le tula fono e fa mai Yesu le longa winga le waru Yesu kango i le ute. Tango i le o ngata tonu o le anga sala i le i whaatinoa. O le mena i to tonu o lo loto. Na foi tau tala ia Yesu. Fa mai le o le mea alu i to tonu e le anga i tangata. A o le mea sau to tonu e le anga i tangata. Wa sau to tonu o le tangata. O le ngaoi, o le fasioti, o le murilua, o mea uma, o mea onare i to tonu ina. E whawhitai la i le tala lei, ia Yesu, na sawa tango i to tonu o le loto o le tangata. Na fa mai ia leo ina, ia sili o na leo ina o lo loto i lo mea uma. Wa le loto i tupu mai ai le amio. A le alafa mari fai pusuma lima, e le ia te i tātou se fai tau langa siri. Lona winga o leo, o le sisi whaapunga, o leo wa ia tātou fai tau langa siri o Yesu. Fai mai, o ia, fai mai e sili o na mawhaia o na ti ngā lofa whaatasi, ma i tātou, i o tātou, vai. Iei taimi e vulnerable ai tangata o le li. Iei taimi te langona wa peona iei le tau, fa mai e wha malosi aso e taunga le muai, maso e le taunga le muai. Ai wha pe whena tu maula o tau tinonga, o le wata o mai ia tu spa ia. Tātou umae o ia, e lutia, e iei taimi e lutia i le o langa ke ushano i meo le laulangi. Langa o lea tau te iei i. A le wata o mai i le fionga le li i. Le mea consistent ai, pe tu mawai lau tau tinonga, ma lau tau tinonga. O lo na winga, e leo whapeo le teimi, wai lunga, wai lalo, o le teimi, wai fafo, o le teimi, wai te tonu. A leo whai mai, o ti ngā whaatasi mai tātou, yo tātou, vai. A ua whao so ina o ia i mea uma, e pei o i tātou. Lo na winga, o mea na e whao so ina ai, oe, e le ai se mea le iui ai Yesu. Leo te whai atu na Paulo le perfect human being, wa na o Yesu tātou uma. O le tau mai fo i whai tau langa le whenga inga tuai. A le whai mai e tau mai fo e vai. A e ofo i tō whinga i le tō whia tangata i tō whia le atua. I le whenga inga tuai le ngā, the Old Testament. I le whenga inga tuai le taimi o tau langa Israelua o whai tau langa i manu, o povi o mamoe. O lele tau tala mai tu spa ia, a ua whao so ina o ia i mea uma, e pei o i tātou. O lo inga o mea ngai ke ui ai, sa ui ai Yesu. E pei fo ni tātou whaalongo le tā whatoru, no wa umana, na pāpatiso, whao ue le nganga pa ia Yesu, alu ese mai le vai, ai matala langi o lo uata li ili nā, o te fia i a te ia. Ia ave loa e whao so ina, le tau te ilo, le tā whatoro o tofto fonga, e peo ne iai leo langa o tangata na pa ua e fo i a tamu ma eva. O tu ina nau o le tino, o le nominga o le ai, tu ina nau o mata, ma naia, ia eva ma a tamu, whaalia lia vale o leo langa, ua fia whai ma atua. O vaenga ngā e kolu e ngā lue mai ai satani i lo o langa. O tu ina nau o le tino, lo mana e whaamalia lo tino, o le tu ina nau o mata, ia le manaia, ia ma le whaalia lia o le pride of life. Lea na whao so ina ai sa tani le ai, whetalai maa ia li ua reto, aru e tū le maunga ai oso i lalo, o le whaalia lia, ifo mai, o le manao, ona o vatu le ia te oe o nuu umanei, o tu ina naui o le tino, o le mata, ia e maisi o le whaalia lia vale, e tautala la tuspai o mea ia o mai whao so songa leo langa o le tangata. A le lafa mai tuspai ia, na alua Yesu i mea uma, here is our substitute, o ia lea, o lona sa uma, o lona manu malo, to yo fa mo to feeling of fa o matia Yesu o roti no wo mo na manu malo fa so songa nei ta fa tolu o fa so songa o le oti o le membo di muli na fa mai na manu malo fa mai tu spa ia o le to feeling fa o matia o le oti lea ai na manu malo Yesu le tunga mau to tu mai le so tolu o le ala wo le langi nei
It's a living hope, living sacrifice, living faith, o mea uma, o mea ola. E leo ni mea, o ni mea fo lea ka o ngi rituals, ma mea tau na whai tātou, o mea ia tau tala mai ei tuspa ia i. Ai mana ola ina ia vea oe, ma leo tau tinonga o stau tinonga tu mau, o leo wakau mai Yesu, a o le taimi te se ai. A ua whao so ina o ia i mea umai pei o i tātou, ai le kani la lea, ai le ai, se anga sala, me le i anga sala. Taimi muli manifa mai, e le sala ni tautala lo na ngutu. Whamasino e he rota, whamasino e pilato. De ai se upo e sala ina tautala i le li. Au isi kaimi wa kaukala, isi kaimi wa le tautala. O isi taimi whamaua e whamai o aulu nā. Paua, le ai se bua fiu tangata e sa ili. Whawhau loa tala e, ina ia maua ai ma sa tauro ina ile li. E ei tangata ulo vavale na o mai e whaile li poti pepelo. A lea lai whamajus pa ia, a ua le ai se anga sala ia te ele i maua e sa tani, se anga sala po se me se ai le alo le atua. Whaupu suma le ono, o le mea lea, o le alaua mai le tani mo tātou. Ia tātou whaalata atuai ma le whamalosi. I le nofo ali o le alofa tu noa. Ina ia alofa ina ai o i tātou. Ia maua i fo i le alofa tu noa. E fe soa ni mai. I aso e te tauai. O le tani la lewa mai mo oe. E tu maua i pēlo whātua tua. E pa u tu i lunga tau tino. Le mamalu o le li tau tino o lona le lei. Whamai, o le mea lea, ia tātou whaalata atuai, ma le whaamalosi. Jonia confidently. Whaalata e whamatusia Iakopo, whaalata ia te ia, o na whaalata mai lea o ia te i tātou. O le whaalata lea whamai, whaalata ma le whaamalosi, with confident. A uangi e whaaloto lua, a e alu, halu sao ia teia. Halu ia teia o lo tamaa. E foi na foi ele wi. Tei me fa mai wa ta mai o ia. O na tu wa ile fo i lo na tamaa. E le toi fa loto lua le wi. Fa mai wa na lo la ia reto. E lo fa lo tamaa ia teia. O le ale va inga au auna. O le ale ula mai o tangata ia teia. He went with confident. Watu, e whapena fo le whamaitus pa ia, ka kou enta atu, i le nofo ali o le ali, ma le loto titele, ma le loto mau, ma le loto ua mautinoa. E tau tala fo i lau talo, e te alu i ona luma. E whawhena alu e te alu i lau talo. Whamai o tātou whaalata ma le whamalosi, i le nofo ali i o le alofa tu noa. O le mena e whamai, the throne where there is grace. O la ia i le alofa tu noa i le nofo ali i le nā. E leo se nofo ali o le alofa, ma le sa wā, ma le ino na ua e se so, o i eio mana onga ma e vai so. Ai whai mau le nofo ali o le alofa tu noa. The throne of grace, e nua mene tautala i te maua mai ai, ina ia maua i fo i le alofa. I maua i fo i le alofa tu noa, o le upuna, where you will find mercy and grace. O le mercy la, o le whapalpale o le atua. Longa whapalpale. Aru sao iei, a o le taimi te vai ai. A o le taimi e te loa. Wo mai mea whaingatai lo o langa. Aru sao a, i le nofo ali i le nā. E whalo loa mai alon to pe ona whalo loa ia e seta. Le tala tātou te loa ia e seta ma asuelu. E le aise se mawhauna alu e vai le tupu. Ai le i whatangaina le tupu. Ai na alu e seta e le i whatangaina le tupu. Whamai e seta la walu le tupu. E leo whatangaina e te tauno walu le tupu. A walu a woti e peha. Mo to she went confidently. If she died, a wana i loa. Whamai a savali atu e seta. Ai whalo loa mai to o asuelu. O le ale mea ua e whina ngaloi. Ai whapena Yesu i ato e. Wa ai mai male alofa. Wa ai mai male nau o lona alofa.
muti vale ia te oe. Taimi wa e vai tātou. A ol kai me vai e kaule alu le ni. Foi wala ka foi fa pea o ia. O tātou ngā lenka ko wa. Le ai o le tua. O le tua na mai ale ami o tonu ia te oe. O le tua foi ngā ke restore inga. Fatu mau oi lau tau tinonga. E ke re alu ai luma e sau kuma. Kaimi wa e alu luma, kaimi wa e koe foi kua le laulangi. E o le taime consistent. Ai lau tau tinonga i le tua. Wa e peona ta ua so o le olangi ke usiana e leo se lau mita. Nga kope a. Mea umaloa le ai. Mi te whole life. E ola le tangata a mi o tonu. I lona whātua tua. Hallelujah. O le nā tātou te tū maua i le li. A whamaia e alu la le. I le nofa ali i le o le lofa tūnoa. Ina ia alofa ina ai oe. Ina ia alofa ina ai o i tātou. O le upunga alofa ina. O le mercy ina. Whatever the merciful. He's a merciful God. O Yesu e lofa muti vale. E le pei o tangata se longa se le leise mea ko alofa. Le mea ngā o le alofa. Whama o le mercy ngā o le tua. E ki sa vale e whamai le tua mercy. Mercy. Longa winga wa whaoleina. Restored. Forgiven. Anytime. Whamai e alofa inai. Ina ia alofa inai o i tātou. O le mercy langa. Ia maua i fo i le alofa tunoa. O le grace le nā. O longa grace ngai ke ola i pea. E te ola i pea. E le ngata ina wha mangalo ina. Ai wha mangalo i pea. O mela le o kako. Whai taulanga siri lai lunga. Nai mai tu spa ia tu si e peru o ia. Tātou te avatu so ai le vi inga ia te ia. O le fua o tātou lo ngutu. O le o le tangata whai taulanga i le laulangi nei. O lau taulanga me mo i o le tupe mai isi me whai. Taulanga i mana o le tua o lau vi inga o fua o lau ngutu. Ia e tofu mai tātou ma mea ave i le li o lau vi inga. Mena e alu le manu o le li. Ave lau vi inga, ave lau whaafetai. O le taulanga whamaulo sa ili mai le tua. O le ale tō tele o le au lotu tō tele o tangatabi. Sa ili le tua i e tā pua i mea te ia. I le nganga male wha maoni. You alone. Tusia Peteru. Whamai wa vei tātou o le au. Hosi taulanga pa ia. O maaola o le whina ngalo le li. O e tātou te avatu. Tātou le au whai taulanga. E avatu so o tātou taulanga i le atua. Whamai tau watu wona le lei. Vi i atu e watu lau vi inga. O fua o tātou lau ngutu. E pe ona tātou whai tau i le whio ngani li. Au i la le mele whamai. A e alu la no whali i le o le alofa tūnoa. E ke maua mai ai le mercy e alofa inai oe. Me alonga lua. You will find grace there. E te mauai. Ia le alofa tūnoa. E fesosoani. Vai ngawa e maua le fesosoani. E fesosoani mai. I ona aso e te tauai. Kaimi ua mawhatia. Taimi ua lutia. Taimi ua whapena. Ano o mai mea whaingatā i lo langa. An mela nai manea mai whai upu nā. E peon tā upu, whai upu mua. Ia tātou tāu fi mau. I la tātou tau tino atu. O lono winga o lo langa nā malau tau tinonga. O ele ke rea fia muri se ngaka. Ma e se ngaka o le kaimi ua fia i le li. O le teimi ua makua koe fo ia i tua. A le mena ia i loa. Wai whamewha tusi mua mua li ane me tāu mua ngai ai. A whai tātou te whaari a tātou wanga sala. E whamaoni o ia male a mi o tonu. E whamangalo i tātou i anga sala. Ma mi o le tonu manawa. O me vai ai pe o mele ka awa krismaia. O le vai. Nanga o le tangata o le tino ni e si o mi ai le vai. A e mana o te ola se o langa ke usano tu mau le li. Whamai a whai te ang. Pe o nau tāua so. O le tusi nā yoane, no whanonga so fo e pe la unga tangata. Ma pe o lai tau tala i tangata i le i whaoleina. E ma whai na whai nā mea. A tusi nā, o nai tau e tusi yoane i tangata ua kerisiano. Nai tau ufa mau le e kalesia. Nai tau tala i ai tusi a yoane. O le au pele, o le kalesia. Whanau o le kalesia.
So no winga la, ona tau tala ia oe ma uli tangata o. Mo ke usiano, tangata o whaolaina. A whai tātou te whaali a tātou o sala, confess. La ua iei tātou whai tāuranga i runga. E malama lama le lei me ke vai ai. E le kau wha malama sesikan ka mo oe. Ai tau tala, oe tangata le ue, mana o teimi nei. Wa mawhai, ma tau le whai teimi na mali wa Yesu. Sa sae mai ale i e mai runga whala au lo Yesu. Ua tau nu. Ai wha mai, sa sae mai le i e lea o le kaimi ngai i whenga inga tuai. E wha akasi ngā lue, kon whai kauranga le mena. I le me siri o na pa i e ave i le tauranga. O lana tauranga lai alu e ave le tauranga le toto e wha mangalo e sala le nu. Ai manga ia foi. Nganga wala awa Yesu le aso nai lunga tu le sa tauru. Ua tau nu. E wha mai, masae mai ai lunga. Awa ana masae atu o ruinga e whai ngalaku sisi o oki. Sa sae atu lala e le ai. Nga masae mai lunga se me le pa il kakan kumkumu le iei. Masae mai lalo. Wa sa sae le tua. Le mea na whasanga ko uru me sini na pa ia. Le Janice fo nga ia oe o fo ia o le Kerishano. So skaimi ke mga o mi ai le li. E le kau sau se kai oi ko kongo le mea nga e ke alua o iai. Oe le tangata wa wha Kerishano ina. Oe le tangata wa e tania Yesu lo o langa. You have the right. Go confidently into the Holy of Holies. La wango fo Yesu nga. Nga masai mai loa. Nga lai whamai tuspa ia na vailua ina lo na tino. Lai ta awa tusia e Peru. Whamai wa ta tanga o na tato uru. Wa saunea ia le ala fau. E ta ole a new and living way o le ala fau ma le ala o le ola. Ina ua maliu Yesu o le ala na lawa iai. Ai mana ola ia tu mau pēla o tau tinonga. Ma mau pēla o tau tinonga. Wa leo whai atu o leo langa atoa. Mai tuspa ia na o le tu mau. Se ia o le ngā taanga e whaoleina. Tu se e Peru nai whai mai ai. Ia te tōu sosoani lesi. Manu o ta ua le asol nei o le asol nei. Nei loto fatu o tōu. Ma le o ai te tonu. A wā whai tātou te taofi le tātou tau tinonga. Se ia o le i unga. O na whai leo oi mau. Ma ahinga o Yesu. E pei ona safa maoni Mose i lona ainga nu o Israelu. Ia ai wha mai o Mose. Na ai wha amal mau tuspai e pei o le fale a o Yesu o le fau fale. Wha mai la ainga i tātou o Yesu. Pe a whai te tū mau lau tau tinonga. Ma tā ofi pēa lau tau tinonga. E pei o tāni elu i ere pesi al tātou lotu e iai. Ia pei o tāni elu le na loto mau. Mau wale loto. Sa taraka be sako ma ape te niko la tongi, mau wale loto. E whapena, te mana o la ia consistent lau tau tinonga lea. A o mai me vai ai, me ua e mana o mia. Whai mai ia e alu, ma le wha malosi luma o le nofo ali o le alofa tu noa. E a mai ia te oe, ina ia alofa ina oe, a mai le mercy, a mai ma le grace, o le alofa tu noa le li. Ina ia mawhai ai, ona fisosoani mai, i a te oe. E le fisosoani mori, keimi wa e vai ai, teimi wa e manao mi ai, e le upuwha palangi wa e vulnerable ai, kou, ia e te to'o ai luma, o le nofo ali i lea, na o oe, a te talo alu le me lilo, e whamai o lo ta maa, o lo oe le me lilo, e sila ia te oe le me lilo, ma tali ma mai se tali whaali ali mo oe, malona whina ngalo. O le me lana, i tātou tāo whi mauai, i le tātou e tau tino atu, nono winga tu mau e le fe foi ai, o le kaimi wai o le kaimi wai i. Tātou uma, all of us, even if I au, e iai me vai ai. Ia, we can identify o ngā ruenga whai tār ngā ruenga. Ale tanga, e leisa ngā kai sa o uma. Ngā kau whape, e maa ngai anma whau. E whau la whai la. E alua o i le li maa me, se tātou mai lalo la le whai tau tusi le i lalo. Ngā kako wa aile ia i le ato whai tāu langa o le whenga inga tuai. O ringa o le whenga inga fōu, o le oka o mai. E ai la officers o lotu le whenga inga fōu, la tau whau le apostolo. La fuko e ka umai e le perfecta.
Ta umai ai le fai evangelia po tangata la ngai ngal gospel. Ta umai ai la fai fe au le pastor. Tu si efeso ngai ka umai i offices ia. Fa mai o mea lofa Yesu le kalesia. Man melo na lima o le fai a onga tu si pa ia. Mo offices ia. O le fai fe au la leo lo ia i teiming le ka ua kako o le epikopo. E ka ua le epikopo e tātou po le pisupo. A le upu ngai ta uia ina o le overseer isi mea nai ta ua ina. I fai au lea e ka ua le elder. E ta ufo o le pastor. I tangata ia pea fai tau iai. A minga nai ta umai o le whenga inga tua isa iai mei o fai tau langa ma fai tau langa sini. O le whenga inga foula o la tau ia li dinga tātou. A oe ai fai lau oe tau langa i le li. Ki alu wha longo le upo le li. A fai mai a wak fai tau langa sini umalava. Ia o lea lau kaukala i kaimi leo le whenga inga kuai le kaimi o Moses a ua le vaenga lea. Ua fili mai tangata. Ua tō fia i la tō mō tangata. I mea lea tua. Ina ia whai tau langa i la tō i mea lofa. Ma tau langa ona o ngasala. O mea ngā ngalenga tofi tangata nei. E whai tau langa mō mea lofa. Ma tau langa ona o ngasala. Lua. La tau te mawhaia o nā ngā malu ye ua. Sa ala e te taulana whapare pale la wale inga ia tātou. La tau te mawhaia o nā ngā malu ye ua vale lea. Ma e ua se sa whapare pale i tangata o le nu. A waifa mai e si o mia fo i la tau le vai. La ua la tau loa e pe ia la tau o isi tangata. O le se senga la ngā whai kaulanga le whenga inga tuai. A le whenga inga tufou la le whai taulanga sili le o Yesu. Fai mai ngā ui wha aso so ngā umangai ke ui ai. Ai le whai a ina. Na manu malo o ia. I mea uma. La tau te mawhaia o nā ngā malu i e ua vale lea mai ua se. Ina ua si o mia fo i la tau. I kai mira whenga ngā tuai. Longu inga o le ata fo i leo tātou. A le leo tātou le teimi nei. Ua iai le whai tau langa sini ua umo na manu malo. O lo tātou whātai ta inga. E malama i mengai ke vai ai. I mea wa shortfall ai, ma vulnerable ai. Ai ma whaila na whasosoani a te oe. Whai mai e mai a te oe le mercy. Ai mai a te oe le alofa. E alofa i dai oe. A mai a te oe le grace. Ina ia whapena o na alofa. Ina ia whasosoani mai a te oe. I taimi ua e vai ai. A lea la te oe mai lo umanatu pefa mai. A whai tātou te whaali a tātou wang sala. E wha maoni o ia male ami o tonu e wha mangalo i anga sala uma. Ma mi o le tonu uma. A wha iunga wha mai a e wha mai e le aisa wang sala. E tusi ana mua ioane mua. Wha mai la o oe o le tangata pepelo. O luna winga a e wha mai e le aisa wang sala. Wha mai tusi pai o tangata pepelo o lesi mea wha mai e le o iake oe le truth. Ke no le truth a le lia convict ai oe. Wa e se. A lea lefa mai tusi a Roma, o lona alofa, tu noa, ma lona anga malu. Fa mai ua i tangata lea wha masino, fia wha masino. Tusi mua ele na tusi a lua Roma. A fa mai lefa mai leo Paulo, wa whatau va e ia te o tau tangata wha masino. O lea lofa o lea tua ma lona anga malu. E taita ina oe ina ia e salamo. Why? So the truth shows you e ke mga o mia le tua. Whako e se le li. Haru i lumo le li. A le lau kau whai whamatala atu. A lu e ma whai tau iei. I mea na e whai e le whai tau langa o le whenga inga tua i le tau mai i. E o fo i le whiliwhilinga whai mai e leo se mea whai kengo wha oe. Whai tau langa oe. I le whenga inga tua i o le mea whiliwhili le tua. E peo na whiliwhili a rona. Whenga inga fau. E o fo i a Yesu. E le wha maua lunga ia ma take up. Ai na fili le tua whai mai. O lo uatali oe. Wa tō fia oe ma whai tau langa sini. Te mana o lai tu maulau, consistent lau. O leo ke kaukala le au ke usiano. Tā tōu, whai mai tupu le whātua tua pe o name tā opu. E tupu lau whātua tua i le tau longo. I leo tau longo i mea o le laulangi. O a kala o le vavau ma isi mele kupu i lau whātua tua. Fete ai lo ulu. Ai au le tua e tupu ai lo whātua tua. Ma ne tusi nā Roma a wha mai wa iai tato umare poto.
O le poto e whaafefete ai. A o le alofa e mawhanawhana ai. A whaifoi lawa e manatu wa ia oe le poto. Whamai e te leilo se mea e le ia te oe leo ia oe umare poto. A whai upo e tolu o mata upu na. Na e whamai ai a whai te alofa i le atua. E loa oe le atua. E loa la oe le atua. That's enough. E loa oe le atua. Whamai a e alofa i le atua. E loa oe e le atua. O tato mata upu. How to have a consistent confession. Whapewhea, whatu mawina lau tau tiu tatu Iesu whaingata. Ta ua tānielu, me sa taraka, me sako, ma ape teniko, tangata na sa waina, ai o ai lei unga o amena o ia i lātou, na tū maupea lo lātou whatu tua, o leo wa whapena na whatasi atu le malo le li. Whaftai le whamalosi nganga pa ia, whaftai mo lautus pa ia, whaftai mo aua fionga pa ia. Whaftai fo ili nei ala leo. O mwhaile atua la wina atua i lo fina ngalo i o mātou tangata. Whaalongolongo iai a wai tupu le whātua tua. Ile whaalongolongo pēa i lau upu le atua. Nganga pa ia, whananea lau upu i o mātou loto. Ngā lue pēa i o mātou loto ma mawhau o mātou wola. Se o langa lutia. Se o langa whaingata, tumu i vai vainga ma mea whaingata e luti ai. Whawhitai, i lo mātou whaitau langa siri o lo i le langi e malama lama i mea uma. A le vi inga i fo i atu oe le atua tama. Le atua le alo ma le nganga pa ia e whawavau lava. Amen. Long
Se po Maria le kare si pa po tonga ke siana Samoa mai manu le osta se vi ingano tātou tua pa mai atuai tātou porklame tau longo atu te penei nei pāsta mua mai mika toi po mai po il porklame le nā leisi lua mai aso o mua pe au dia leanga leo tātou matai pitu mala milutu wa te ane tu la iwa tau tua le Radio Samoa so lima iwa toru a mo leo tapena mai sunga to ina ia piu Kuini Tala, te vole sunga to ina ya toala, po wina, whāno, tātou porklame toi whaolaola, naurua i alo whāu, si mai alo wha ponga Samoa. Whātalo whātu Samoa lo o atinu pele. Whātalo whātu Samoa lo o ainga pele. Whātalo whātu Samoa o la uo pele. Ia ili tali tanunga. Ia sa whamanuia fo ile tua. Ili neia sa. Ia aile ngata fo ile ole nei weekend. Ia i tātou umalawa. Whamanuia fo ile tua ili neia fiafi. Au tātou o mafuta fo i ala i neia wanoa. E tātou te whaalongolongo, ia whiongopa ia le tua a o whaaso ina i lau whinga duenga. Mātou te awatu ia le nganga whaaftai, ma whaataro whaatu ia i le whaavanoa ina o tau teimi tātou te mafutai i le nei fo ia fiafi. Mātou te whaataro whaatu i lau whinga duenga pa ia le tua. Whaataro whaatu i te māmati nā mātutua. Ia e mai se i o le autelevou ma nai whanau iti. Wha mai se atu le nganga o le atua, ia te oe pe a whai o iai le whanonoa o na o le malanga leoti. Mātou te talo, ia wha mawhana whana le nganga pa ia o le atua i au tau whina ngano. Mātou te whaatalo whaaptoa atu foi, ia i maotanga sengase, ia ai mai se foi o no whaanga o to ese, ia o lo iai o tātou tangata Samoa. Aua tau te popoli e manatua o tau ia mātou te talo. Tau nei whamanuia le tua au tātou o mafuta i le nei a fiafi. Tui nātu lo whina ngalo malo loto i le tua ai se i whamanuia mai le tua. O la tātou tāpua i le tua i le viinga ua tāpua. Yeah.
tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. Whaafitai lo alofa ua. Tei mawai fo le mawhitanga mo o tangata Samoa. Mātou te talo atu whaamole mole i e whaamanuia mai. I e whaapaia i au a fionga. Whaofo i au auna whaatau waa. Whaonga ino mātou tangata o se mea whainga luenga i au a au paia. Talo i ngalue atu luanga nga paia i le whaafonga a Samoa. Ina i e whaapeo na mātou tofulangona ina le tā ua o au a fionga paia. Ma i au mātou fili nei e whaialo fina ngalo a o mātou o maua le ola ma le avanoa. Whamangalo le mātou i fonga i nei a fiafi. I le swafa pa i o Yesu o mātou te talo atua i nei. Amen. Ia, manatu ele mawhai ona la lanu le vi inga o le tua. Ia, i upu mai o tau fufonga ma so maa ua nei foi whaatau waa. Pe a tātou maa fau le alofa whelanon wai, le alofa e le whaatua o ia. Ia, ma le alofa e le uma o le tua fōfua. O le na fauwina lousoi fua. Ia, ma whaia fo i o maa ua tangata whaatau waa. Ia, manatu netu la fiafi o lea ua. Mai a foi o na whaafilo i alo ia tulu sa au ona. Ia ili pa ia foi o sa moi ta whaafio le laulangi le au whainga ruenga tofio le au soifua mātutua i ta mama tina. Ia o lava iuso i le tala le leima le nei pōkalami. O le toe whaaola ola le urua i alofa. I le ava ma le minga tauai ia e whaafilo a i whaapitoa i le ainga atua le ta maa le alo ma le nganga sa. Ia o lo tolo toi whaatasi malau mai moanga malau tapu ai mai lo maota malau lawa. Ia e mai se foi o lo mātou. Ia i to tonu o le nei foi si o manga ia le au nanga. Ia ale leiti o sa mo e pe o na fita i tunga. Ia lana au na le sunga i la o ia taito ta loto. Ia o le neto la fiafi ma lo le fola munuia. Ma lo fo le soifua le lei ma lo le tau atai. Ia ma lo fo le langi soifua. O le mata upu fo yo la ma fata woina. Ia mai le sio manga lavo le fai evangelia le o mareko. O lona mata upu se fulu. Ia e usi fo ila ufa afonga so saniane le nganga fetalai o le atua le fai a onga silisili. O lo tatou fe so ani silisili. Ia tatou te manino ai. Ia i upu fa matalanga ta. Ia po upu tatalanga ta. Mai a fionga mamana. E ala mai le fufonga o Iova o la na fionga le tuspa ia. Ma reko lona mata upu se fulu o lona fai upu e torisu ma le lima. O le ama fai tau fia lafo la fua i fo iai. E fa ngata mai i le fai upu e faa se fulu ma le lima. O fionga pa ia le tua. Ua o mai ia te ia o ia kopo ma Ioane. O atali o se petaio. Ua faa pia mai le aoa oe. Ua mama na nao ina ia e whaia mo i maa ua le mea a maa o le atuai. Na whetalai atu le o ia te i la ua. Se ale mea lua te mana nao iai o te whaia mo o lua. O na la whai mai lea ia te ia e tu mai ia te i maa ua. Ma te no nofo o le tasi i lou tū tau matau, ma le tasi i lou tū tau anga vale i lou mamalu. O whetalai atu Yesu ia te i la ua. Lua te le ilole, mea lua te ole maina. E mawhai e o lua o na inu, i le ipu o te inu ai. Ma ia pāpatiso ina, i le pāpatisonga e pāpatiso ina aia. O na la whai mai lea ia te ia, ma te mawhaia. O na whetala i atu leo Yesu ia te ila ua. Lua te inu lava i le ipu o te inu ai. A toa ma le papatisonga e papatiso ina ai au. E papatiso ina ai o lua. A o le nofo ilo i tū tau matau, malo i tū tau ngabale. E le o ia te a u leo na watu. Ai tau lava o e wa saunia mo i la tōu le mea. Ua whaalongo ai le toa se fulu o na ti ngā leo la tau loto ia Iakopo ma Iohane. Au wala watu Yesu ia te i la tōu o na whape atu lea o ia te i la tōu. Wau tōu loa o a li i o nu ese, wa li tae i la tōu.
O e ua sili fo'i o i lātou ua pule ia te i lātou. Ai le whaapea o tau, a o se fia sili, ia te o tau ia whai o ia maa o tau au auna. O se fia mua mua, fo'i ia te o tau, ia whai o ia matau tua au tau uma. Mane fasu, mane lima. A wā fo'i o le atali o le tangata na le sau ina ia au auna tangata ia te ia. Ai peitai, ia au auna o ia, ma fua ina atulo na ora, o le tongi o le suia i tangata i toteli. Wha malama lama ma ia fesoso ani pēr le anganga o le atua, e wha manino e ala ia nā fionga pa ia. Ma natu o se tasi leo, va enga onga lava, ua fesili ngia ai i lātou lo lātou te tai. Po ua sopo tapu la ai le u leo, o le au soo i le na tō fia i lātou. Ai tātou te mai tau wina, e le i langa langa ai se tō whā, se wha ai unga, po ni langona o le li ia o ao, e si i se tā. Pe, a watu fo i se wha salanga, i u leo e pe ona a mata i lava, la tātou tusi whaitau e tusa o lau mai moa wha a fonga mai sa moa. Ai mai se foi o pa anga masani, ia i le nei foi au onanga, o le toe wha au la ola, le urua i alofa i le nei a salo na whale nei, to e tasi le a sa, ia ona tātou wha mawai atu foi le le aso, le masina le nei lo na vadu au kuso, e lima ia i ona aso sa, ia i le vai aso mulmuli pe a tau pule ola e momoli, e le so i fuama le ola i le alofa o le atua. O le nei latu la fiafi o lo au mai amo i tātou se fe sili le hotele. O le mata upu fo i lea o lo o mori mau iai māteio pe a maua so uava noa. I le mata upu e lua se fulu o le tuse o māteio. A o lona fai upu mua a e lua se fulu e o le lua se fuma le vadu. O lona ese ngala i titi lava. O le mea le tupu i o le au ngani sa o lava le whanau ia e to o lua ale toi ina leo se petaio, le whaai u leo le awali ia o Iakopo ma Ioane. O lo au mai ai le whai upu lena a mata ile tātou tusi whai tau. Wo mai ia te ia o Iakopo ma Ioane o ata li o se petaio. Wo whapea mai lea o a oe. Wo mamana na o ina ia e whaia mo i maa ua le mea a maa o le atuai. Se wha mole alau. Lau ona fiu fa mo se tanga I fola di fai puna mate yo na lu se fula lo no fai upu lu se fu se I to fa fonga mama I moa I te ua o to manatu o pelo ngiala o to fa fonga ne tu la fiafi to te ilo aile se senga la titi la vole mo ma mate yo mama reko mate yo na lu se fula lo no fai upu lu se fu ta to te mala mai o le ma reko le e pe ona ma fai tawina mata upu se fulu fai pe tonu lima o le ai ave le whanonga le au so ia e to lua le whanau se peteio. Ai whaafonga lai le māteio le ai e lusa fulu alo na whai upo e lusa fulu po le ase se ngai lau whaafonga sa amof. O la saua I leo le tina o atari o se peteio, whaatasi maana tā matani. Waifo maole mai ia te ia I se mea. Ma le lusu matas. O la whapea atua I leo o ia te ia. Se ase me te mana o iai. Ua whai mai o ia te ia. Ia e whetala iane, ia no nofo au nei tamai to o lua, o le tasi I lo I tūtau mutau, o le isi fo I lo I tūtau anga vale, I lo malo. Amen. O le senga na o mana o ai ia manui ai lau whaafonga. O moli maua mātaio, ma reko, luka ma Ioane le au whai evangelia. O le whenga inga fōu. E iai lava nai meni ni I lava e ese ia lato mori mau. Ai aunga mai tumua I tutusa lava I le nota etas. O lea la sa ma whaitawina o le senga la le ia le mori mau ma reko. O le manao na momoli e le auso lea na tano ia Yesu o le awali ilona lua ia. I le totofi le tofia ina filifilia e Yesu o lona auso o lea na mua lava ia Simona ia ma ane telea.
ona lona lua loa lea e to wha ia le au so filfilia i le whanau lea se pitaio o Iakopo ma Ioane. O le ala ua manino ma aveo se wha manuianga fo i le amatanga o le tātou wha soa, le whanau pele le atua, ia le wo Yesu le neitu la fiafi so o se tu ai ngā awala o lo e maua me le tātou wha soa. O le ese senga la lea tātou te maua. O le au ngani a le tina e le o tā ualo na suafa i le tustala o mātaio. Na ta noa atu ma faa leo atu lo na fina ngalo ia Yesu. O te mana o faa mole mole Yesu. O lo lava lea mana o ngā mosia o whanau o Ioane ma Iakopo. Pe a e fina ngalo ai. I alu watu le isi Yesu e. Sao fai le isi tu tau matau. A o le isi i lo i tu tau anga vale. I lo mamalu. Pe ona mai tau a foi e tele a ona maa ua foi. O lea ua sauni atu Yesu e anga i ona puapua ngā mamafa. A o lea e pisa pisa o mata pisa le au so. Po o ai o i lato e maua le no foa lea e a fio ai lo lato te tai po lo lato ua au. Po o lo ke riso ma lo ua lii fa ahola o Yesu ke riso. O le ese senga la iti lava la ua iei le netu la fiafi. Lea la ua tātou moli mawina. E uina ese ai e tasi le aunga ma le mana onga. Ina ia ta lia le la ua whaololo ma au. I le fina ngalo le atua e ala ia Yesu. Wha mole mole. Ma te fia no nofo i le isi o tu, ma le isi o tu. O le ala le tali e Yesu. Wha mai le wha mtalanga o le tali e Yesu. O na fetala yatu lea o ia te ila ua. Se ale mea lua te mana na o iai o te whaia ma o lua. O na la whai maile ia te ia. Ia etu mai ia te ima ua mate no nofo le tasi i lo i tūtau matau. Ma le tasi i lo i tūtau anga vale. I lo mamadu. A ua fetala yatu Yesu ia te ila ua. Lua te le i loa le mea lua te ole mai aina. E mawhai e o lua o na inu i le ipu o te inu ai. Ma ia papatiso ina i le papatisonga e papatiso ina aia. O na la whai maile ia te ia, ma te mawhaia. O na feta laia tu leo Yesu ia te ila ua. Lua te inu lava i le ipu o te inu ai. A toa ma le papatisonga e papatiso ina aia. E papatiso ina ai fo i o lua. A o le nofo i lo ututau matau ma lo ututau anga vale. E le o ia te au lea o na avatu. A e tau lava. O e ua saunia mo i la tau i lea mea. Tali a Yesu e wha lea nganga lona fofonga lafo. Ana saunoanga, ana malelenga, ana tulenga, ma ana fetalainga. E tō mānatu ai fo ima o mānatua le tala fo i lea i le Ioane Evangelia o lona mata upe valu. A lona fai upule na e wha, ma fai upe lima. Na o mai ai to i ina, ma tai mai le fafine o le ala tele se i tūlou. Ma lātou toso whaatata mai fo i a Yesu, ma lātou whai mai. Yesu, ua mātou maua le fafine le nei, ua angasala. Se isi whaamtalanga e tusa o le ngangana maa nei ale ale tuspa ia le ufufia ia langona o le tū ma le anga mata ngao se tinapo se li ua tā ua i le mele o le murilua. Fa mai leo le whaamtalanga le ngangana le tuspa ia ni mata apuna e valo le tusa Ioane Evangelia. Yesu, ua mātou maua le neiti ngā ua angasala, ua murilua. O na lātou o mai lea avele lātou sāvali. Yesu, o lea mātou te o mai ia whaia i ai lau whaiunga. A ia, awane i ngalo, whai mai le tū la whono a Mose, a maua se tangata whaapea. Ia whe tongi loa i maa ia oti ai o ia. Na o mai ia toi ina, po o tai po o tangata lau i loa e mala malame le tū la whono. O leo mai malo lātou mana o ia Yesu, e whaia le mele lātou te loto ia. A e tuu le fina ngalo Yesu, a le maa ua i o lātou la ngona whauarunga. Ia lātou la ngona, ia lo uatu le fina ngalo le atua ala ia Yesu, i o lātou fo i mana onga. A le whai mai, ua mātou maua le neiti nā o murirua, a e whai mai le tū la whono, a Mose, a maua se tangata whaapea, ia whe tongi i maa, ina ia oti ai. Na tali fo i Yesu i se tali file mu, na ona ia puno wifo matusi tusi i le ele ele.
Fa mai lea ona e haifo leo Yesu ma ia whape atu. Ai ai se tasi o tau e le ai sananga sala. Tongi loa se ma. Na ua i le whaasoa a le sunga ia pasta mua vai mika le to a umatu na ta mua ai le tātou whaasoa iri. E hala ia fionga pa ia i, a fiafia o sata i tasi. Lea fo ina ua i lona fonga le momole yoane le momofai upa iwa. Ai a fai tātou te whaali a tātou wanga sala. E wha maoni le atua. E wha ma ngalo ma wha ma i a tātou wa mio le atua le tonu malava. O lela au mai mo i tātou. E tai whape nā se whaatusatusanga i lo ulangona o le Ioane le mata upo e valu. Whai upule nā e tolu whama le lima nā o atu i to ina ia matoso whaatata le tinalea. Na umona sa no Yesu a yese tasi le isa nanga sala tongi le ma. Ona toe punou leo Yesu matuistus. E ifo Yesu i lunga ua le ai tangata ia na toso. Ona fisiri leo Yesu le tina. O fea o iai i la tou na mori molia mai oe. Whamale tala fine o te le iloa. Pa mai lea i al whamtalanga Yesu. Alu ia oe. Aua e te toi anga sala. Maha na ia i o le tala. O oe mahau. O i tātou wa e so i fua ma tātou wola i se lalo langi anga sala. A sinful nature. Le e te so i fua ma o wola i le wha malu i lima sa wā sa tani mana au le pōuri uri a e whaafetai ua uma o na manu māloa iai le itu a inga mālosi o le taa noa le itu a ingo yuta e whaata lea ia Yesu lona suafa na tau ave i lau a mio le anga malo uanga sala malo usise o le alai i le mana onga e pei o le upo e masani e ila tātou wanga nui e se le tāua e pei e fōlinga mai o le ua wha alava le amoa ila ngona o le awali ia e manao ia Yesu wha mo le moli e hape a e tali mai e whaia matalia o ma ua manao e fia nofo po o Ioane i le isi pito ai o Iakopo i le isi pito le ua manino la ona o toi whaitau wha asa au tua lua ina atu le nei mata upo e peo na mātala tala noa tua i le tuispa ia au whapena o na maua lau whaafongafonga. Leo matua tali a Yesu, lua te lei loa le mea lua te ole maina. O lo matua ta utino a Yesu, ua nao ni langona oso, ua nao ni mawhaufonga to tongo ifo. Lea a fua hio na whamai saunoanga ma male lenga ma feta lenga a Yesu, lua te le malama lama i le whanonga lele tau maya, i le mea lo lua mana nao iai. Na toe tali fo i leo Yesu, e mawhai o na lua inu le ipu o te inu ai. E o lava fo i le papatisonga e na papatiso ina ia, o e mawhai o na papatiso ina ia o lua. A o le sao whai pe a lala, pe a fio, pe nofo, i lo utu tau matau, ma lo utu wang vale. Fa mai le wha matalanga o le tali manino Yesu, e le o ia te au lea. O le mea lea mai lo utama. Ai sea, ua matua tali ma le maa ele ngā, ua matua tali ma le poto, ua matua tali ma le whautauta Yesu, leanga o lea ele i tau lana misiona, o lea ele i tuta i le tini, le vala aunga o le fe au, nā la ai, o na liu tino tangata Yesu. Usila lau whaafongafonga i le isi vaenga leo la au i ele tala noanga Yesu. I le fai upo e whaase furu ma le tasi, ma le fai upo e whaasu ma le lua. O whaalongo ai le toa se furu. Ona ti ngā ile o lato loto i a Iakopo ma Ioane. A ua wala au atu Yesu ia te i lato. Ona whaape atu le o ia te i lato. Wau tau i loa o a li i onu ese, o a li tai i lato. O e wasili fo i o i lātou, ua pule ia te i lātou. A ele whaapea o tou, a o sefia sili ia te o tou, ia whai o ia, ma o tou au auna. Ma nino lava le vaenga leo te mana o ia manuia i lau whaafongafonga. Na ona uma lava ona totoa le whaalolongo le toa se furu le whaataritali ai o ave le apili ma le talo sanga
a Iakopo ma Ioane o le whanau o se pitaio i a Iesu, le ua matua tali manino lava a Iesu, e au noa ai me se isi vaenga e toi a pili ai e Ioane ma Iakopo lo la ua fe au po le savali. E tu solo la ua mana onga ina ia manu malo i le no foa i le tūtau matau, ma le no foa i le tūtau ngā vale. Tali lava Iesu i le mea e ngata ai. A o lea lafa male fai upo e fasu male tasi, ona tumu ai lea o le isi toa se furu leo lo o whaalongo longo le au so filfilia, i le toa tā mai, i le fia fia, i le ti ngā o lato loto. Ona o le mana o ngā lea le whanau o le toi ina o se petaio. Na ona o whaelo atu mo oe, le pa anga le toi whaola ola le urua ia lofa, ma le atali i o le atua o mawhai o na maua le avanoa tātou te whaalo longo ia fionga, whaawina le atua. A whaalupe le whanau le a se petaio le se o manga o le au soo. E whai mai le whaamtalanga o le au poneki, o tama o sovale, o atali i o whaititili, lono inga, o tama e fia ni wali, o tama e fia mata mua mua. A o leai ese le mānaia, o le tali ina male, a whautauta e Iesu, o mana onga whaua lunga, a o leai lei, anga atu Iesu i puapua ngā e amo le sa tauro. E manu malo ina le tunga mau ma le oti. Lea lai ese le mānaia o le tali, a Iesu le fai upo e whaasifum le lua, ua wala au atu Iesu ia te ilatou, o na whaapea atu le o ia te ilatou, wa o tau i loa o a li onu ese ua li ta ilatou, o e ua sili fo i o ilatou, ua pule ia te ilatou. O le wha o ngā i Iesu le upu le o le li tai. Wha amatala Iesu tū maanga tangata o nu ese, e fia o umai le no fo le e fia a li tai. Ai se a ona tupu i sa mo le me lea. Ai se a lea e fofoa foi mato tongo i fo isi muanga ngana mala ngā upu e whapena ona maua mai le oa o la tānganu. E le mawhai ona e o i le pule a e te le i whangota. E le mawhai ona a vea oe matangata lau i loa a e te le i au auna. E whawewhea ona e oe a vea oe ma se tū la whale po se tu ua. O se fai la unga fofonga le leile anga nuu, ai sa fe alo fai le falo matai, sa le tau muli i tu la fale, tapa au ma ainga fofonga le lei, e mala malama i le fai a o ngafa. Ai maise, o le anga nuu, o le mea lofa le atua mai sa amoa. Le ala e maa ua i le fai, unga lava le fai upu, e fase furu ma le tonu, ai fase ma le lua, wa o tau i loa o li o nuu ese, ua li i ta i latou, o e ua sili fo i o i latou, ua pule ia te i latou. Ai wha mai Iesu le whai upo e whaasu mele tonu, ai le wha apea o tou, a o se fia sili ia te o tou, ia whai o ia maa o tou au auna. Pe a wha o popola i ma le whai upo e sumale wha, whai mai, o se fia mua fo ia te o tou, ia whai o ia maa o tou tautua. Ma nei ai o upu ia wa o ia ile sau noanga fa ola Iesu i lona au so o le mautonu, lona au so o e nau le tofinga, lona au so o e fia o ile no foa e le te tau o na sau fa ai. E ma sani foi ona o fa alongo longo iniso Paul Kalame i ala leo fo ipe o le nei au onanga. E le lei ona watu tangata fa apea atu ia te oe i se vala au lia, a ua e alu atu ua vale lo no foa e te alalai. Fa apea atu le fofonga le aso. E vala au atu i lau sunga, e vala au atu i lau ofionga, e vala au atu i ia te oe le tūla fale o le fale tua ma le tausi po ta mai ta isa au au. Susu mai le no foa le ua umo na tāpena ina. Ai le anga o na alu atu le pule o le tausa maanga fa apea atu, fa amalia atu. A lala atu i o le anga o no foa ia e fa api toa lava mo i latou na vala au ina. O tau tau maua mai se vaenga le ua sopo ai ia le ngangana male langona le au soo. Ai le whapena le fina ngalo Iesu.
ua latou manao e whaoa le no foa lea e alala ma fio ai lo latou taitai. A o lele i tini matau le misiona na liu tino tangata ai le alo le atua. A e le whaapea o tou. La e matua mo moli atu ma le fefe Yesu. E le whaapea na le mafuaanga na outo tofi na ai o tou. O le upu foi lena whaanga Yesu e mawhai o na lua inu le ipu. Le asa isi vaenga i te mawai le upu leo le ipu. Ina ua pupula mata o saulo sauai le ala i tamaseko. I le male lenga mai a Yesu ua li ua le saulo saua i le paulo le whaatala le leinga. Fa mailo leo le uleo Yesu. Ua o filifilia o e paulo. E avea ma vaa ma ipu o le tala le lei. O le ipu tonu ale le na mana na o yai. Le awali ia. E fia tofo i le ipu lea. A o le fa mai Yesu e mawhai o na o avatu. O le papati songa fo ina papati so ina ai au. E mawhai o na papati so ina ai o lua. Ai mali lia maia. Si au wha nau. Le au so. O le ele ia. O le ele tau lau o le wha moe moe. Na o sau ai. O hau o le ave fe au. A lo uta mama. Lo tatou ta mai le langi. O le no foi lo utuanga. Vale ma lo utu tau matau. Fa mai Yesu e le o ia te hau lea. Lai tala noa Yesu le upu lea o le pule. E le o ia te hau se pule fa atanga ai o lua. E susu mai e lala i le isi o utu ma le isi o utu. O le mea na e tō mai le langi le matu pala pala. Ale maua i le tele o le autau tua tua vai a Samoa. Ua mana o e fia tau i le ingoa. Ta ua o le ainga. I le suafa ta ua o le ainga. I ngoa matai e le tau i ai. Ua o ai lava i whaamasinonga. Ono o le fia nau le ia. A ua le tangata nga i mamana tunatu ne isa tia le upenga. Pe seu fo i le ngalu. Ai mata matai atu i le fe ai o le ngalu e fati mai. Le ala ua matua mana ia mamanino le saunoanga Yesu. E le o ia te au o na tatala se avanoa e saua i le isi o lua i lo utuanga vale ma lo utu tau matau. Pe a tusa ma le tau wha, ma i lo ua tua ma lo tatu o tua, na momoli na mai au le ave fe au e wha o le fe au le lalo langi. O inae au mai ai le wha tananga. Fa mali fai upo e fasu ma le toru ai le fa apea o tou o se fia sili a te o tou ia fai o ia ma o tou au ona. O se fia mua fo ia te o tou ia fai o ia ma o tou tautua. O le mana ia i o upu ia. Au ona ma le tautua. Ua sau le atua ma ua fio mai le atua e liutino tangata. E au ona ile au onanga e ngata ai au onanga. E tautua i le tautua e ngata ai tautua. Le ale wha maoninga. A le wha atali le paseka muri muri. A ua tali ngā le paseka. Tū loa i lunga pe tū la i le taitai o le paseka muri muri. Ma so loi vai o le au so. A o le ua fia li i tai uma i lato. Fia maua le pule lea. Tū loa Yesu fai le wha o nanga. I le ata o le paseka po le past over. E ala lea i le vaenga ta ua o le sauninga pa ia lea o le whamanatunga. O le mele ta ua le murmurunga. Ai sa wha au i la vea fo i petelu. Ina ua pa i atu Yesu whamai. Yesu ia aua lava ne i tau na o vai. E whamai Yesu petelu. O le o tea mulu iai petau o le vai po le lima. Ai ma umai. Whamai leo le whaamatalanga Yesu, te whai atu ia te oe, e le aiso utofi whaatasi mahau le maa lo le langi, pe a le ui le awala leo le murumurunga. O le ata wa aia lava nao le papati songa. Wha mamaina le tangata tuai, ai tu lai mai ua avea matangata fo. E le mawhai ona avea matutofia ina i tātou, e avea mapule pe a whai e lei au auna. E a vea mapule pe a whai e le i tautua. Ia e whaafefea o na au le pule pe a whai e tautua ngutua. E tau mafa mua le tū noa
ai le ifu e ale sua ale whaafenga inga. E ai mua i le umukuka, ai le i tau mafa ia le li o le ainga, po le sa o le ainga, po le tu ua foi o le ainga. Pe tau mafa mua foi, ai le ia ai whenga inga ta matane, po o aunga whaapae masa o au mamatua. Mana ia le nei mata upu. Ai le whaapea o tau. Matuata utino a Yesu. E leo le au wala le nana o whiriwhiri ai o tau. Tau te o mai tau te tapisa po o ai e maua le i tū lea ma le isi i tū. Whaafofonga la le whai upo e whaasfuru ma le wha. A o tātou wanga atu nei toi whai upu lava o lo to toi o le tātou whaaso. O se fia mua fo i a te utou. Ia whai o ia ma tau tua au tau uma. A wafo. O le hatali i o le tangata. Na le sau o ia ina ia au auna tangata i a te ia. Ai peitai. Ia au auna o ia. Ma foi na atulo na ola. O le tongi ola e sui ia i tangata i toa tele. Amene. Ma na ia o le uleo le fi le mu. O le uleo e to o iai la ngona. Faua lunga. Ma la ngona faata e lunga. O le tō whawha le atua e mapu atu iai ia ngalu o lo whapena na whaahangi mai e satani. Matangi vale o le pefu e whaapa iai ma le manino la tātou mata atu. Isi ui matua oi o le awhionga pa ia le atua. O te nofa mo umawhauwhau le tāua o le whai upu le fast furu ma le lima. Te nofo ma o mawhauwhau. I tangata ia tātou te whaalongo waile. I se tūla whono whaapea. I tūla whono i whaamasinonga Samoa. A maua e se whaamasinonga. A se tūla whono so lia e se tangata. Se a li ipo se tamaitai. O na whaasala lo le ilo. O te le iloa. Te le iloa i sunga ia taitopo le uso nei fo ia fiu. Wa o lea e mātutu atu o la o soifua ia te au. Pena iai ni isi whaasalanga i luma mua ato Samoa na sala i le oti. O i tātou te iloa ai, e pei e fōringa e muli tai a Samoa i whaai unga ale nuu o le atua. Ale tātou te wawa aia, whaai unga le nuu o le atua, a o inanga sala masala mō, whamai e sao whaai foidunga le lefuefu. Pulu le i e tala, ma asu ifo le lefu le ulu. E whaai loa tua i le tua o hao le tangata sala. Alofa mai. A le ai, e sui e tātou i le ava fata e pa uai le whaasalanga i unga o whaamasinonga. E ala le i le pū lou le i e tonga se i tū lou. O i e whaata tuai se soli tu la fono mawa e uiwa au mai au lape ale whaamesinonga e solo a toa pe fia se furu tau sanga le whale pui. Ai a ma ua loa o i le whaamesinonga ua umona uia vaenga le i le ava fata i le tā ua le anga nuu whaatase i ma le whaaterisiano. Ona ma le o le sala. Ai o le tele pe i maniti o tatino se tu lou lava. Nisi o atu nu o le lalo langi, e o mai le taimi nei, e whaawila, e sala i le oti, pe whaatau se i tu lou, pe vavae e se ina le ao, le e o mai i ona po nei. Ono lea, o le tau fo ia o le tupu tele o le angasala, o le tau fo ia ina ia whaititia, le soli ina pea o le tula fono. Ai tātou te iloa le tumu o whale pui le taimine nei. Ua wha mau nia ia fionga pa ia le tua. Ua tupu tele le ami o le anga. Ua tupu tele le anga sala. Ma ua le fefe fo i tangata i le oti. Ua avea fo i le mea le anga ma mele lei. A ua avea le malama i avea ma pouri uli. I le lalo langi le to e ma le ma tau i le tua. O te nofo la ama o ma fau. E le whaatau waa i lo ulangona, ta ilo iai, pa anga le toi whaola le urua i alofa. Sa mona poto i ta whae fio le lalolangi, o lo e mai moa ma wha fonga mai. I le mori maule le whai upe fast food ma le rima, a wafoi,
o le atali o le tangata, na le sau o ia ina ia au na tangata ia te ia. Ai peitai, ia au na o ia, ma foa i ina lo na ola, o le tongi ola e sui ai, tangata e to atele. E whaalua o na taha ua i le amatanga o le whai upu le whasu ma le lima, le upu lea o le au na. Ua sau le atua, ua fio mai le atua, ua susu mai le atua e ala ilo nalo pele to atasi. E sau o le au na. E sau o le au na. E whaatino le alofa o le atua. E le ona o se solitu la fono le langi. E le ona o se au nanga mo le atua. Mo Yesu lava ia, mo le anganga pa ia. Ai ole au nanga, ina ia tongi yola ina oi mau. I le amio tonu ananga tā le atua. Le unconditional love le nao le atua, o le alofa e le itupu ona o se mea le leisa e tāpena ina ma usaunia. Ai fai mai o le mea nasi sinaifo i le fatu o le atua. Ma na ia ole, va enga le na ma ua le fofonga, o le au na le atua le to amae aifo. I le taimi le o tola wapi, ia tribes ia se furu male lua, a o alu le faitaulanga sili, e fa atasi le tausanga i to tonu o le potu sili ona pa ia. Ai no noa ai la le ma noa e tu oi male longo e tangi, a wai tu lua le foi mai, male leto e foi mai. E ese mai ma le potu le pito mai lumoa e tā ua le potu pa ia. Fa mai e ulu pea i ai o si taulanga e lea unoa iaso faiso. E mo mori ma ave toto manu. I sau ninga fai ata o le whianginga tuai. A o lea la e tasi le tausanga o na ulu le osi taulanga po le fai taulanga sili i to tonu o le potu lea sili o na pa ia. Le alala na asa uni loi le taulanga leo le tongi o le aso lea. Ona ana popongi lea ma faa sifo atu i tu ainga o fale la wapi, o lo otola wapi, o le tu ainga o Israelu. E ta talo mo le osi taulanga, i le potu sili ona pa ia, pe fo i mai pe le ai. O le alala le nasa amoa, o le winga o le manoa ma le lono le aia, e no noa ilona vai. Awa, a toso mai le manoa, ua le mino ilona winga, o la ua li piola, le osi taulanga sili to tonu, o le potu sili ona pa ia, ona toso mai ai le i fafo, o lona tino oti, wa le ise mawhai ona udu. Le ala mana ia le vai, nga le na maua le, fofonga le whawhianga inga na mawai atu. O le aso lea i toi upu wha iu, ai emo le wila malosi ma pale whaititiri, ma vai ai le tafu e, o le mena tu e le sa tauro. Ai lato wa ai aloa, le pui lea, e ma sae a mata mai le pito i lunga. O le ie pui lea, e vai le potu pa ia, ma le potu sili ona pa ia. Le ua ma sae, e ma sae a mata mai le pito i lunga, e tau lava i le vaenga pito i lalo. O le ase va inga lo loto o iai. O le manuia e sau mai lunga. O le malaia e sau mai lunga, le anga e pule ao le atua. Fai mai leo le tātou fai upu lava le e fast furu ma le lima. Ese le tā ua. Ke nofo amo uma fau. Pe afa apea o au leo wala wina la ufa masinonga na nafi. Po ana le ila foi. Ai tā le sa malam fa apea mai e sala i le oti. Ai tau fia au le fale pui moni na yaso. Ia po ni na i masina po se tau sanga foi. Ai i ulava i le sala i le oti e le to e suia. Faata sa moa i lo fina ngalo ni tu la fiafi. Lo fea luai, lo nofo i le fale pui. Ua le aise isi to e la asanga, ua le aise isi to e la vea inga molo so i fua malo uola. Ua na o le faataritari lava i le unga le faamasinonga e sala i le oti. Faata i lo mafau. Fai mai le fai upu le fase furu ma le lima, usi lau faafongole ato e feita wina lava,
e avea o se fatu e mangoto atu lo fina ngalo ni ne fiafi wa etele si la fiama o loa pe mato te loa le ne tu la fiafi pe te toi ala mai ata yao a toi ala mai ata yao ma toi mawale mana vaola e le se ta mai va venga le fa fo ya to le tu lo so fu ma lo wala te toi mana vai ta yao mo nisi wa o ala to fu fu nga fa unga te usanga ai le au dia ta yao ono le malanga sa wale oti fa fonga lama toi usi ala fa fonga au le ole ato e feita wina o le muta anga fo na le tato fa so a wa fo i o le atali o tangata na le sau o ia ina ia au auna tangata ia te ia. Ai pe tai ia au auna o ia, ma fo ai na atulo na ola, o le tongi ola e sui ai tangata e to tele. Amene. O le upu lea e a mata, ile fai upu lea fasu ma le lima. A wa fo i o le ata lii o le tangata. Ua ta ua ma faarupeina Yesu, e ui lava o ia o le atua, a ua faarupe o le ata lii o le tangata. Aisea, ale wa fio mai le atua e liu le tangata. Fa mai le o le isi vaenga o le fai upu lava lea a mata. Na le sau o ia ina ia au na tangata ia te ia. Ai peitai, ia au na o ia, ma foa ina lona ola o le tongi ola e sui ai tangata e to atele. Samoai, e fio mai lava Yesu e liu tino tangata, ua ia sila fia o lana au nanga, e oti wha maturo, mata ngai le vao le langi ma le lalo langi, i lunga o korokota, e le ona o le atua, e le ona o le angangapa ia, e le mo ia lava, ai pele, i le fina ngalo le atua Samoa, oe maha uma i tato uma, na maliu ai Yesu. Le aso fina ngalo le netu la fiafi. Le aso la ngona le netu la fiafi. Ke mana tua lava. Le lua sulfitu tau sanga na ia, ile tangata longo a Leo Nelson Mandela. O le tangata na ia faa e ina le tūlanga maua lalo ma le faa ilonga tangata o le Republic o tangata Afrika. Ai ina ua toi review ma toi va aya tiri le no foanga le ana mo lia ma ia Nelson Mandela. Mai loa ai ke mole manga ala lea na mo lia ma ia e matua i le i maua lava se ata na involve ai le tai i longa leo Afrika. Ma ole tu ole urua i tangata uli lea saua mai le fare pui ti e avea ma tai. Luas fulfitu tau sang na matua fefe ai fa masino malo ia na lato mo lia ma mori vale ia le tangata uruli nei. Ai fa mai le aso muli ole au unanga wa soifua matua Mandela. Wa sauni e fa ma vai fa mai na upu muli. The Republic of South Africa. Don't le fa mai na fa matalanga. Don't remember me because of my successful. But I want to remember the time I was fell down and stand up and move forward. Ole ase ata mana ia. A tonu na tau pule lo ia ma wha masino na lato molia ina Nelson Mandela e sala i le oti. Leanga ole vaenga leana na oti tangata. Ai na ua toi review ma toi mata pea. E le iai se afianga ole nei au nei longa. E o mai le taimin nei. O lo o moli mautanga tauli maniso tangata papa e whailonga lanu. E mo o mia se isi Nelson Mandela e tu i taimi whaingata ma taimi onga. Ai alo wali i whaola, ai alo tato ke riso manumalo. Fa mai e le a fio mai o ia e liu tino tangata ina ia au na atu le lalo langi ia te ia. Ai fai mai, na fio mai o ia e liu tino tangata ina ia le ngata e au na atu. A ia toe ofo ina atu lona soifua. E oti mamaliu ma wha maturo. E tongi ola ai oe ma ule tangatanga sala. Toe wha aula ola le urua i alofa. O le urua i alofa le nao le atua. E te aluifo ma o walua e le tunga mau. E le umale na namu marisa sala. O le nafa o le tanga. O le urua i alofa o le atua. Mo oe ma ule tangatanga sala. Tatou whai ule talo.
lo mātou ta mai o i le langi. A mātou mana tua ina, le mana tu natu o la ngona whaua lunga o le au soo, e fia sao fafai le no foa o lo latou taitai, aina matua atari manino Yesu o le pule e mai lau fio. O sea o onga fo i mo nisi o mawhaiona wha alongolongo, ma wha fonga mai, sea o onga fo i mo au, pe a whai e nisi taimi mātou te ola whau, e wha asili au pule, ma mātou wha asili i nisi o mātou taitai, ia e o lava foi i to finga o le au whainga ruenga tutofi. Ai wha awhetai lau fio, ua mo moli mai le wha au latanga ato o toa, e le mawhaia o na toi sui tuilanga ina e se tasi, lea lofa na wha alia e ke riso. Mātou mana tua ina i o mātou ainga i whale pui pui, whale mai. Nisi o lo afe atu i aile malanga sa wale oti, o le popole o le mautonu, o le ita o le fefe o le tau i masui, whaataunga ina e te moni maanganga leanga. Ia e maise foi, o i la tou, o lo o watoe foi atu le pouli uli, o le pongi sao whainga leanga satani. Ai mātou te i oe whaatas, o lo o turi lo ina i la tou, i lo a lofa tu no ama lo malama, wa o lo fina ngalu, ia mātou iai uma, i le langi ma le ola e whaavavau, na maliu a Yesu mo i mātou. Wao i mātou tangata au mau ma le tase, e le whai mo i mātou le ola nei. Whaamanuia o tangata, whaamanuia Samoa, whaamanuia i pāanga le toi whaola ola lurua i alofa, nuia fo i lau au nei a taito, le whale tua ma le nofo alu, e au na fo i ma le e kalesia i ona nofo ato, whaamanuia lau fio, le au nanga o lo muri mai, ia whaapena na whaamanuia i le au whai ngā ruenga whidiwhidia. Ia whaamanuia mai fo i pe a wholau atu i runga le ala, ia mua au muri au loa nganga, ia nai le whili mana mai lei, o lo mātou talo lea, whaamangalo i mātou, whaamanuia mai mātou, ia sili o na tele mahi watu le vi inga i lo suafa, ona o Yesu o mātou ta talo ma whaamawalalo atu ai nei. Amen. Amen.
tātou te pipi I atu si whakamalea sa malia kariso pamai atu ele tātou proklame pe rwa pokona maro le atu nuu toi whaonola le urua I alofa tupena ina sunga to ina ya piu kuini taana pe po sunga to ina ya to ala powina pa nuu mori whamaroma pa tai sunga to ina man nei proklame manuia po I atu I lungo ala I le alofa maranga le matai spa ponga po proklame le na ile sa mo mo pe ata to dia le lofa maranga le lo ta to to pa mara mi tu te le tu na suru to le radio sa mo so lima iba todo a mo le wata pe mai pasta titi sal pe mar pa to ya tania e la tanto por clame manu mano le monis me la pa ponga sa mo Ia tachala lau whaalogo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau Le balaba foilea io wala e papoto ai patonu ai le soi puanga o la upu e paia e ai le mana We worship you, Father. We worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ya tama lo matu watua. O se oli sanga ma se mitanga tama leola. Ila lolo wa lofa tunu atama. Hallelujah. Praise God. O se oli sanga o se mitanga tama leola ma le mauti noa. Amen. O laula va fio na mo ia lofa mai. Hallelujah. O laula va fio na mo I te tala le avanoa tama. Amen. Fali e la upu lo fina ngalofa. Hallelujah. Ya le lau whaala tanga ato toa na whata pena ma whata nulu ngole santa ua. Praise God. Ni le Yesu stangata ma laua fio ina o salamomoni ma whata tua I haja ai. Hallelujah. Ya vio ai whaavavau tama. Amen. Ya whaua wina fo il polkalame ne fiafi. E manu malo le upumoni. Hallelujah. O lau lava fio le upumoni. O lau upu. Amen. Le ngalua e lo wanganga pa ia whaungai na I o la whata wa o me whingaruenga. Hallelujah. I ume uma I lo lava vi inga I ume uma I le imali fuolo walo pele. Hallelujah. E manu malo ia ila upumoni so se taimi au so se mea tau alangai nai. Praise God. Au tu awa noa pea lo walofa tu noa. Leila matena so lava ina whaiwina, whafta iatu e Samuel e whaifuale ne fiafi. Amen. Siri o wala, siri e se lo walofa tu noa.
Lo fina ngalo ia whaatonu ina i leo le loto le tangata. Matia lo mātou whaatau waa. Malo pui pui i mātou umayo aolofa i le mana o long toto. Hallelujah. E ala ia Yesu le te talo o le whaafteiti ale. Praise God. Amene. Ma amene. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise you, Lord. Amen. Praise God. Praise you, Lord. Ia vi ia le alofa malanga le o le tua le nei foi tu la le fiafi. Ia ele ia lulua tatu po kalame ia momona. Tu atu le au fatalofa e fatalofa tu ai si o tatu atu no pele o Samoa le nei foi a fiafi. Fatalofa tu ai sunga whawhenga inga mo la tau fatua. So se tai foi, so se tau vine ia whapena ona fatalofa atu po kalame. Ia tu malava. Ia whatalo whatu foi au sinsino Samoa, ta mama tina matua, uso matua ngane ia whape foi alo ma whanau. Whatalo whatu foi tatou viewers i lunga Facebook. Ia whape foi le YouTube. Ia maso se mea lava lo whape na o na o atwaila o nanga lene ia la leo. Whatalo whatu. Whatalo whatu foi so se tasi lava lo whape na o na no whatatalo mo le nei po kalame i whaongaina foi au o na whatau wha. Ia wafo le upu fulfola le atua. Ia whatalo whaatu. Whaftai lava mo tausanga mo lia lumo le atua. Mana tua atu waile au na whatau wa ai atiti salipea. Ia wale upu fulfola tama. Ia whatalo whaatu whalau au na ia taito. Ia matunga lue nea fiafi whamanu ia tele le atua i lau sunga ma le ainga. Malo lava le whamalosi. Whatalo whaatu le au uso le nea fiafi. Susunga whawhenga inga mo la tau whaitua. Ia Australia, Samoa, ia whapea foi New Zealand nei. Ia mai se foi alo ma whanau lo tapua ai mai foi le nea fiafi. Vi ia le ali. La se whatalo foi le nea fiafi ia ole susunga foi ia titi salipea. Leo au na whatau wa. Ia na tia lava lo tangata whatau wa. Ia ia lumalmana le upu fulfula le atua. Amen. O lo whatau waa, it's alright. O le upo le atua, e le whatau waa le atua. Na whiwhilia matofia lau sunga. Ia waa, le upu fulfula tama. Na tia lava lo whatau waa, ia e sosoani lava le anganga o le atua. Tu maula na whaunga mana i lau sunga i so se taimi e whapena o na tau alanga ina i le upu moni. Le ngata i lunga le nei ala leo ia so se mea lava e whapena o na whaunga ina i lau sunga wale upu o le atua. E au ngā mo Samoa, e au ngā fo mo i taua. Vi ia le alo whamaleanga leo le atua. Whamanu ia tele le atua po kalamene fiafi ia mai se fole whafonga si o tātua tunu pele o Samoa. Hallelujah. Praise God. Amen. Ja, malo. Toi fa malo mo fantalo fantu ile pa ia lasi o Samoa. Ja, ne toi ova se toi te letu se famtalanga na ufa leo. Ele tinao le nei ainga. Ja, sia pele na fia fisia ma fantalo fa fata wa Samoa. Ja. Se fu mongvia. Hallelujah. Ya ole ua le lava malulu le tunu ia le pe ua a makanga mo malia kuia ai fa taile tu le ola ma le malosi fa fitaia i le tu ia nei saunuanga na Yesu e pise i wa na fa nga inga e keu ia la unga ma fa malosi foi nisu te bi ele te mi uma ai ni stanga ta le me monisole ole fauna fifi mai tu tonu. In this world, leta tu tiolai, there is nothing that is worth living for. Leia masemea. Leia masemea kasi o ngi olanga e au ngape worth le ola il tanga te pe ola for that. Vieleri. Sutatu wa tunu pele. Ya, ole tau alanga le na. O le filfilinga sa loto o le Samoa ia le amana ia se fe au ia pele ai foi ele upo Yesu na lafu fa mai o le ale au ngai mo waile la lo langi malona machango fie to e famatala i se si famatalanga o le ale au ngai te mau mea ai mai ata mai ai e lawi loa
i le lalolangi le nei, ai mai maulo soi fua e tasi lo ola, ono o le le i fili fa tasi ma Yesu manua mo le malosi, au e mo foi le ola ma le malosi, le aleonga, pia lo winga na lo puna tamua le ne fiafi, e le o moe la sa kanyi e kau mawhai e wha ngalu le me foi le inga ia le kule le yeyo wa e sei tu lou, na e sa ili la ia pewa e sa ili ima e nau ina ia ia ai la volo wa maltuspa ia le tali o me uma Amen. Ua na o ia o se tala ua masani ai o yo le ala upumoni ma le ola e le se sikari Amen. so se mafatianga so se avenga so se whawhitauli you name it ua na o Yesu le tali o le upuna Yesu pa ia ua masani lau si mau e alolu foi ua iei wau iei se kou kalangoanga mangisi ia whether o se kalangoanga fai me malie po se kalangoanga o lae langona le taua ia alu talana tuspa ia o le aleonga ia onga koe ngofole ilalo le Samoa foi le Samoa le iei le mafau ele ngata o se Samoa e ola fina finau i le soifuanga le tino nei le se Samoa tulo e pai ema le fina finau ma le ai o se Samoa fo i le ngata ile ai o se Samoa fo i taulatu lana va ai ma lona loto lona manatu ma lona malanga sila ile tua ma lona fina ngalo o le ase tala le tuspa ia ina ia fa malo si au ai pele soifuanga le olai via le li praise the Lord e uia na telling ese alai o lo anga i mai so le matau tia o le to sao le tua le lava tia tatou Samoa praise the Lord ya tu fa leo atu mo yo matou loto to you le Samoa fa fonga mai le ne viafi e tatonunga le na matou lo tau alanga ina le vaenga o le feau le nga e mawai le ola le maumbea ma le akamai, le poko, you name it. Le kamau ainga, ai mai maulo wola kasi. E iei ese si o ka koua e alma avese mea. Ia leri. Hallelujah. A se mea ina matango fia o le o mo yo le wala au. Ia pol malanga fo ia le mariu mo le oti. Ia o tapena. Kasi manga ia sodi. Se kiringa. Ia, tolu fitu tasi lima iwa tolu numero e te so tai mai ai. A e mana mia le fiso swani i so se vaenga o le upo le tua i ona o onga e te mana mia le fiso swani. Ia, tolu fitu tasi lima iwa tolu lo no fita pena foi la wana ia taitu na te fa so mai le tanto wa no. Le e mana mia, and I also believe o to telo tanto ia o te mia nei le koe mga o ai koe pakia pakai se loke se ngumela se telefoni ia o na lo fia fafonga o na o lo nga lua le nga le tua ma fa manu ye ina lo to I te mi o lo fa tau nu le pol kalame nga tia le fa tau wa o na o ni au auna o na o ni ave fe au o na o ni me fa nga luenga fa tau wa ai o le alofa o le tua o lo o mo fa yo nga lue mo Samoa, leo se kala inga o se lopu, o le mefu inga le inga le whakawhasi awa onga. Ia pe a lawe la vea kuai, ia le tōu tāpua inga ma lia lau sunga. E o olo ni tala noltus pa ia, e le whakawha, whaife au kai, e ka le sia, so sesi, ma lia lau sunga. A o le soi fuanga le tino, ia e le awa, e le whaaloalo au na o le soi fuanga le nei. A tato wolo le te melu po le tua. Ia a e alofa monia I le tua. Ia. E le sisi me siri aku. Ngau lo wha maulalo mai wha pe i foi lo loto. Tama. Mai wha pe atu I le tua mai lo loto. Tama a wa o mai oe. A wa o mai sila mai e se me o te leo malama la mai ia po se me fu te leo manjalai. Tama a wa o mai la ua fia o te fia ola e wha fia ia te o iaso te te lo ola. E le ngatele nei olanga. E wa pe e paulo le teimi. Teimi tā ua lea I le soifuanga malau tali atu I le tua. A wa le keimi munumuni. Ia o le keimi la ngā le antua, le whapol kalamenga I le antua. O lona malo ma e ulu fale I lona malo, e mafuta I lona malo e whapavau. This is the time
e tali ai oe. A ole ala koe ngā kali e ke kali ai, e whata tau i le mena tupu i lunga o le Santauro. Aleluia. E le sa ilia, ia pefona whaasora te lo, teimi nau te talatu lava noa, ia whaia te whirwhiri te whaafonga, ia si te tufo le nā. Aleluia, ai ngā lua pēr, a lau le ngā lua o le nganga o le tua whanga ina i le ola whata wā o le tangata. Mōlo na vi inga o vea mwhamanianga i ancho, e si te atu le nā. Ta o nanga man whamaulalo i lumo o lentua. Praise the Lord, o le upamonia, Samoa. Hallelujah, e ale, e la ngonga le ngiki, ia, le tino. Ia, e malama ngō fia ono le tala tuspa, ia o le tino, ia, e loto i le tino, ia, o fo lasi o kako waku nguma, e fo i kingo mako kua, e o fo i nisho pol kalame, o le fai fo i lungo le kako le kio, e kala ngō i le loko Samoa, ma tūlanga whapea. Ia, tate malam na mai, pe a whapea, o i lantou, ia, e soi fua lotu, ai le o se tanganta ua whanau fawina. E le mawhaianga se Yesu pe pelo Yesu ila na upu. E lo le la au yo na fua. Whamai le upo tanganta o le tua, le kale se Roma. O le tino aia e loto i le tino. O le anganga e loto i le anganga. Amen. Vi ia le li. E wana man whamaularo. Praise the Lord. Sa yese tasio. Ia, o te tala tula vanola, o tala mali atu ele yo, o tala nisi o vaengo le tatu por kalame nefiafi. Vi ia le li. Whamai le whasoa se tasio wauna. Siningi elo tangata foi le po la sa u fam talanga la foi sa u va ai po la sa u ia e tu sai ma se tasi fo yo ia la leta o sua fo sine uso po sine ia tali sa mai Samuel inga ia skalia ia mani sa no fo ia manyanga ia nyanga videos ma me fa pena sa faia ma e fa melo le tala le si ia wona le mai ia e mana ia isi me ia pe e fa ke de kali ia isi me o Io no fisiringi ela io le ola whatau wafo ia. Tali a foi le lofo le tua, tali a kōring na upo le tua. Via le li. Praise the Lord, o le mamumua. Ia, e taltonu, via le li. E taltonu o se uso fo ia po se atali e nau e fia fai kau kuspaia. E nau fo e mori mau le lofo le tua. Ia, vatula i ele fisosoani e sia wona. Ia. Ono i se temi sa pese i fai meinga kauru ngai lungole ia o o le media po lungole ia ai vatu ina se so sani na vatu esi so vatu ia ngamaliu yesu mo ka ko ma fa fonga fo ye se temi ia pa fa pete fi te fa fonga i na por kala me foi posinantali ia o se tanga tena nau i le tu se tanga fo ye fi fai tau tu spaia o lo malama i le pole tu that doesn't mean o se au na le tu e se lo sa ili mai malama mai memorizing o pol tu spaia e se le o ele ave pe le filfilia ele tu ave mawona ka ko ku spaia mangingoi ole e lo le la u le fua o pol tu spaia ele fa misali le wonga le o le fe awa ia le ngatia e memoria o le fe awa le fakafa ai o le fatu o le ave fe au a le atua e momoli ile loto mawalalo. E momoli le out of love. O pue dua ia na whaongai la apostolo Paulo sa koe whaamalusi e le kale se Korinito. E whapea. Whe mai Korinito, o le lei o le tuala le maliwa Yesu, le o tātou le lei ai. O tau le lei ai foi Korinito. Whe mai lai ama Paulo. O no le wha le tonu le o kau vesi Korinito. Whe mai le ma Paulo. Sole, Korinito. O e malama. Peise I ua ai oi mai le tua. Ia te o tau e ala atu ia I mantou. Matou te ole atu. Ai oi ma le ole. O upu e makwai maula loa alonga. Faa ngai o inga malonga ngalua ina. Ai ole meo le ua fai e le tua ma fua isia. E monia o lona fina ngalo alofa awa ni whano se tasi. Ele kulia lai se ele faria tu lo se malo vale o sesi. Ele kulia se fa mo lunga fa vale o sesi. O le fea o le lofa. A o mo moli le fea o le lofa e ke le ngo fole le ye o ele mo le upumongi, ile upu le tua. But o le fakwa yo le fea mo moli a ile hampo le tangata. O le famtalanga na tu spoia ele fa misa le o ngaleri soli. Yena talia toila ye pe no o le faso. Ele manatu mal fa sida se uso wa nei mai aku I sole ma ngai kele ngai wa ngai bo ko o ko mai wa aku ia ka ku fa maulalo na malivo Yesu mo sinafo ia tali po sinauso
Ia o ka ko e molu lalo. E na ile te minutu se foi Paulo ia le ka le si Filipi ia foi mai ia. So le se ia fa ke langa af e ka la Yesu malea. Mal finga o vale. Mal makawa. A ye foi e cha la Yesu mal loto le ia. Mo wai lalo. O le fe au e le fa kafa. But the heart of a messenger humble. Mo wai lalo. Via le li. Fa penale loto. E au nai a fia foi la pe moli ele nganga pa io le tu le fe au. Fe mele tala tu spa ia. E le fo ina le nganga e fa manta wai. A le nganga e fa malosi ai e a lofai ma pule ai o tanto loto. Via le li. Na e fa fonga le vai aso mai antu samo. Na wai ma for mo se temi wo umitele ia pele i au ye le tulanga na e fafonga no upa ia mata uani no e kalesia pe ona fasoa o tatou tangata o tanto o tangata soifu o tanto umale na senga ole o fea le kapo inga ke ai o Yesu le tali. Amen. Praise the Lord. O fete tapo ai mua o Yesu na fasanta ruina a faua e sala mo moni ma e talia o ia ve mali ma fa ola lo wolanga. Praise the Lord. You are on the right track. Ai e vai nga tau o wina so soni ancho o ina ia malama tiri o Yesu malana fala tanga. Wana o Yesu wa fala kanga a Yesu ko Yesu fala kanga eleia se me ngo se Yesu fala kanga fa popo mo oe. Fa popo ma sa wa onga se loku. Fa popo ma kanga ka ue ko kongo loku po perfeka po ai lava ngi kanga ka wa pese e taula yele la to va ai. When you add somebody on the top of Yesu na fasatarina, and that will become a different gospel. A se se lo la le tala inga, ia ona lofa lolea, i le tauti ngā mai mau. Praise God. Sa wele fasoa i se stemi mawai mau taua ia, ole lofa le tua, ole tu heavy la kiki nganga pa ia i se temi. Mawalunga tele, Hallelujah, hallelujah. Ai lopuna na lafo tu stala i pelu fai mai a. Awa a fai tātou te anga salama le loto i ai pe a uma o na talia o le malama le pumoni o le toe lava se taulanga moanga sala. Na o le fa tali atu ma le a, male ma tau tele, i le fa masinonga ma le to sa e mumu e susunu ai i e te atu. Saulo ma le sifa ua wina. O lena faa lea ngaina le tulafono a Mose na oti o ia i le maua le tolua po le totolu. Ua le alofangia. Faa wau ve mai a peni a fao tau i le sili o le mamafa o le tau i e tau te tau ina ai le ua soli le alo le tua. Amen. Ma ua le tau pali ia ina e ia le toto o le whengainga na whapa ia ina ai o ia. Ma ua upu leanga i le anganga o le alofa tunoa. Amen. A wau tātou loa le na whetalai mai o ia jau le tau i masui o te tau i atu i le malea e whamasino e le alii lona lavanu. O le mea lea e mau whemai a e matau tele ai o na maua e a ao o le atua soifua. Fatua atoa o le whea aulena, tala noi nā tuana nei ma whai tau ina. Tusi la e peru, tau pa se fut. Samoa. Alleluia. E le ngatai le ai ma se mea. Le ai ma se mea. It's nothing in this world. Nothing. It's worth living for. Tu loa. O e foi sio wakali ila foi alu la onga o lae le soifuanga o tausanga e mana mia le alu a onga ya o ile kuilunga alu e ia masi tamaiti tu lo fanau o le nei atunu. Ia le leiwa ia matutu ai fo. Ia la ku senga ruenga. Ia la fai mai le palangi me fai ia la la ku vakulu me le manga o le palangi. Ia. Nei vai nga tau na ia mo wele malosi ia kau singo ainga kau ku ai mo fina ngalo le tua o ka se manga ia a fuelo po le tua
E o le, e wholwhonga kāre ko kelo ka ngaka whaafonga mai e maua mea. Ai mari e loto, e leo se upotiti. Vi e le ri, a o foi na mawani au mea a o oes tanga te te alofa monia i le tua e soli. E le langona foi le, e le oes ka ngaka ayu. E le oes ka ngaka e a, e ki aisea, wa e loa ma lou mauti noa mai lou loto soli. Oka, I'd rather lose everything but Jesus. I le loto, ia po te tonu fo i o le ainga. Vi e le li. Whasalai nei tangata e tū o le whenga inga tuai. Maua oti, e lei alofaina. There was no craze at all. I le savalinga Israelu. Nā ule whasosa moma tau tala atu nisi o mea. E ui ai leo tātou ni Israelu. Not only that, e le ai se Samoa. Si whafofonga man koko. E le ai ma se Samoa e iei se right e kalangoa i mea Israelu. Ia pifo na ina i e fo ina lafo mai nisi o teimi ma whapea mai au. Ia longo vinga la mea la. Ka ue i alo malama le kuspa ia a. Ia le tusi e kalatia le sa ue se whaasoa se teimi ma vai. Whai mai na avea ma whaongaina mai na whaongaina le tula whono sa avea ma tai tama ina ua o mai le ha le whatuatua prefer ia Yesu o le soka inga le kangakanga ia Yesu o lo whatuatua ina ua o mai le whatuatua e ala ia Yesu ua le toe a pule le tai tama e o ala le whamatala inga Paulo o le mea lea ma le teimi na tupu ai it's still e le aise Samoa e o soifua mai le keimilingei it's got no right e iei se a iatu lou, e a wa oai kula fongo. E a wa oai sa paki, se i fonga mea se i. Au ke ika wha molmoli, ingi ke fo e oso wa pecho le, o au ke loku mele, o au ke kakukala ngor kuspa ia. No right at all. A iei se mau. Ya, na i tatou nau o mana. A iei se mau. O le telo me peo nau il whasoa. Tala no pe le upo le tua. O le taua le o le vai tonuina. O le alofa foi lea se tulou i o tātou tangata Samoa o tātou tangata o tātou Samoa. Na maliwi e su mo tātou umalava e o lava isi atunu a luti tala no ia Samoa. O a Samoa o oil Samoa le te whafafonga. Le ai ma se Samoa e eise ia e awa winga e kula fongo. Are you with me? Le se ai ma se ia. E se Samoa e awa winga you name it, so se kula fongo sa paki, se fuluai, peritomenga. No one. Amen. Po le tua. Tasi ala wala o soka ye ka ko fe mai o e sa va mamau. Fe mai Paulo i kalesia i Efeso ia mana tua Samoa i fa pau o tau. Ia mana tua sa unoa o tau ma se whengainga. Ele o kou se ngu o le tua. O le kele yo fai whiau lako ki whaongainga le ngangana na Samoa o le nu o le tua ma lio tātou loto. O le alofo le tua wo i a Samoa. E ala ni maliwo Yesu. E le o Samoa se ngu o le tua. O le ngangana na se e le sao. O ngā wau se inga i leo manatu tangata. Malu alu se e ka kou se whamulmole. E leo ka kou o se ngu o le tua. Even though na wau e la apostolo i le kalise i Efeso whamai ua a inga e tasi. O le nu o le tua. O ka kou a citizenship. O le malo o le tua. Ai a kale ngoi mo whengainga. E le ai whamulmole e sea Israelu. E se tātou anu ese. Vi ia leli. E o foi lona vavaina, se i whafonga mai ma te toa whamulmole. Vi ia leli se i, praise the Lord, praise the Lord. E te iloa ma tau tia le mea, no wonder wai whai maritanga tau le tua le apostolo le nei tu se Roma. E silia Israelu i mea uma. E momua ona wai atu inatu ia ila taua na fionga. Not only that, whai mai lopu le tau tu se Roma iwa. Na ui mai le tua ina, whea ngainga, mea uma lava, sauninga tapua inga, whai mai i le tino, na ui mai e suke riso i le tino le nei i Israelu. Ai o atu le matau pa se fulo tusi lava Roma, whai mai te maloa,
Ai, o le mea na ofoi Paulo, e ofoi na wapupulo na mancha ma ave o ia ma tangata au nei lalo lelo fatunoa. Ai ngai ei malesi menga koe ofoi ka malo, koe ofoi koe vai aku boi. Nga ofola, ma ua tupuelo na lofa nau i ona tangata po ona tangata nu o Israelu. Aisha, vai aku sole a woi ka lo fai Israelu e. O le pepese ka kou i whiangainga, ai le wa manga ia le o me uma. Le ua liu tino tangata, a uia lava o le tua, ona o lona fina ngalo ia ua ne whano se tasi. O e maua mai whamana mole. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Te loa matau tia. Israelu, tau ala apostolo Paulo, na tue si mai lai lunga te maloa, langa o le foi e koso e lesi foi tapo inga foi e polo Musalemi. A foi e si e la tau, i le tūlanga whai mai o la tau, o le lako kama ia, o le akari o le forfolanga. Le lako kama o i Samaeli. Lai te tono le tūspa ia, i ai manino, o le tama o le forfolanga. O Isako. Amen. Ale winga na whamtalanga ina o pupula matau Paulo o woi. Ke lolo meang whamamla mai Paulo. Israelu. O whangau i elua. O le finge, o le kamal finge polonga ma le tamal finge sa loto. Whai mai tam, whai mele whamalo sia Paulo. According i le grace o le tua ala maliwa Yesu kukusa le i ala wali ia. Oi. Israelu po kanga kupunga mai a peramo Isako Yakobo. Makangaka ia, nga kupunga mai foi ai, i Samaeli. Ia te punga nale, o le tapo inga. I Samaeli o tupuanga o tangata Arapi, o le fatuna ma tupuanga o le Kalesia. Musalemi, na maliu Yesu mo tato uma. I le teimi nei, whaafafonga ma te toa le mea wasi e Paulo whai mai kukusa le leia, mai o lai polonga uma. Lai mea waka upolonga i le kamaloa, e kukusa le lea manga ia, e Israelu, o Yesu, o ia na fia mai, ona, ono nalofa, e whapenga fwoi le lea manga ia le Musalemi o Yesu. Le manantua lantou, o Yesu, o nao se pelfeka. E wia la ese me ia pise ia ese la viu mo la mana ia yo Yesu. E i wa me uma. They are both rejecting Jesus. Oh, oi mo mai le. So Israelu ke mingi ale salamole Israelu matalia Yesu le na maliu mo lantou. A maliu se tu lo la fiafine e al sa oi seoli. So as kanga kaya Musalemi. So what's the point? O le ala o ngai fia aloi fia Israelu Samoa pe a whainga o manga o i mea ma whea ngainga ai le o ia Yesu deolanga. Te lona lafo e Paulo na tau tia le na pupula matata malo e le ngata e whawhetai toi hofolo na lotu ma tupu elo na lofa nau ia Israelu. Whai mai le tuai a mawhai ia ana te mau o no tangaka ia. O lo ainga i le tino sa Israelu i lantou. Whai mai tala, e whamelo Paulo, o le mea lawa tupu ia Israelu, because o le whenga le tua mo lantou ngā tamau mawhae, le walua ia la kou. Awa ia la mea kupu, ma le mga kua la kou. O le a, e seki, o le alawa e fsoka ia ma le tua i le mele, a ele iloa. Whai mai a, ina ua whaonga ina, e le apostolo ma whaonga ina, le ngangana le whai mai a, lau o live vao ma le lau o live le lei. Israelu mangu ese, wa yele me watupu. Israelu, sa whamuniina le tua, sa mafuta ma le tua, sa whatanga le tua, nei tangata, e ta uolona nu. Whatanga le tua, e ta Israelu le tua, lo latu tama. That's one of the teaching, Whakanga le tua Israelu, e kauia o lo latu tama, Samoa. A whekele Salamo mongim ka lia Yesu, you got no right, e kaua le tua se tama, po lo tama. O te ita whamole. Te whafonga mai ang o kale kiki mai, o awa o lenga ka kalo le fui sa tala tu se teimi mau whaisi le walai titi atu le te talo le alo matu ta mai oile langi, ma lie lo loto, uso au aunga, whawhengainga au aunga, kai, se ma lie koe sira kokoa, whamalosi nei tangata, te atatua tunu, e au o na Salamo moni tangata, matalia Yesu, o na mawala ia o le salotonga, and then you, elenga te wa vea i oe matali i mawhawhine, and you also got the right
tu tala noa le tamafe mai ale upo le apostolo, tatu te leo tue maua ile ngangol polonga tue fefefe ai. E ui o le tue pa ia, ale ua maua le so, tanga oe ma le tua, e ala ia Yesu ina ue salamom taria o ia. Fai mai le tanga tau le tua, o tatu maua le nganga o tamawhai tatu te tala noa tu ai, ava le tamai. Before that, e ese alo fie ke loku, a feke le salamom mongi makalia Yesu ke riso, you got no right, e ke ka ua ile tua o so kama. E malama ele fai ngofia li ilumo le tua lo tau le tua lo tama, e tele iola, e tele o mana ielo nalo pele. La fo Yesu le puna tu se yoni, Amen. E fia alu ile langi. E fia mafuka kama. E uia kuia Yesu, fe melelo po Yesu. Ele amanga ia Yesu. E ke fia alu sa kama. Ele fia amanga ia Yesu. E ke fia kakalo, e ke fia alapongi kama. Le fo Yesu tasu tapo inga e tatalola e pe e taukela kou le suafa leo ai. O Iova, mori maua Iova. Tātou tangata umana o tātou Samoa. E ili taltonu o tele o tātou. Nau. Bo e ilu loto fule e o lae te manatu o meta ule tua te fia serve le tua. Ai o le whaano noanga. Ia o le serve le tua. Ai le o tusa ma le upo le tua. Le mele tupu ia isalairu. Tusina se furu fai mai ia. Roma se furu. Mai e uplo apostolo. Ua latou ma ele ngā ai le tusa ma le malamalama. Fe me ua latou le ilo ai le amitonu mai le tua. Whaasanga whatu lava la latou lava amitonu. E le uma le upu fai mai ia. Ua latou le usi chai ai le amitonu mai le tua. Ia vailar ke leo le mele wo ia. Ona olo latou ma ele ngā le te tau. I uangi ai. Ua whaia me le usi kai ai le tua. Whape ngā umar ke lo me ia whai kongoloku whala inga Samoa. Ngā whapipi au Yesu. Watule sosoani. O le sosoani o le lofa Samoa. Usua wauna whafonga ne fiafi. Leo se kala inga o se lokul pol kalamenei. E manu malole pumoni. It's for all of us. E awa wina i fo i o mātou o langa. Ai le whakawhala le upu. A le tua fe sosoani an tātou. O le whainga tāwhau lea. Ia o le tele se tū lou au e teita. O le tele o whaiwhi au. Ele ing whaiwhi au wha au lainga. Ele ing whaiwhi au wha na wala wina i le tua sori. Se maria lo loto. O le whaiwa ele songa whaia le mo le mawaltu se pelu. Ia ui al pol kalame le tuan whatamo e se la rua. Whapela o malkemingi. Mai Paulo e se ale lima e se le vai. E se le kalinga. Via le li. Ele o le. Ele o le kalinga vai isu. Maka mea uma. Na tupu alota lofa malota whaano no lai titi foi se tasio au. O usua wamna. Pea no tau ala le tau e ngoa au me. O me o le tutupu. Te tasi o lotu whala inga foi i New Zealand. Ole. Ia la foi li wha malosi ali ma wha pei fo. Ia ua tango si i lunga si a foi a wanga sau mai sa mua mai wha pea ma wha pea le son wanga. Ia honor this man, because this man o lo iai uma le fivefold ministry a le tua. Wha manuia umai me umanga. Apostolo perfeka. Evangelia. Leo mamoe koe a wau. Sorry. Si ke leo whai kaukal kusipa ia le lima umai le vai uma. Be very careful. One ia velo kako pese i wa kako leva i kukungo la onga matapo inga le tua. Ma me pese i la aside le upo kako le upo le tua. Be very careful. Amen. Let me say this again. Be very careful. Brother, uso awauna, marielo loto. Kai se kako meangana kau whamaulunga whaleilonga fuile. Be very careful. Humble ourselves. Ele aia ma se semwhinga maua uma mea uma e pule le tua. Nao aia Paulo. E te lor whamtalanga Paulo. E tolu mela ia Paulo. Por kalamela le tua ia e pule le tua. Ai o lea onga tuspa ia. Ele lima uma ele vai uma ele. Ele karinga uma. Pamela upa Paulo. That is his calling. Apostolo tamaloa. A oa o le alofa tu noa. Maua lunga kere. And he is evangelist. Ole. Fola tale lei. O wala winga il kamalo. I le lofa o le tua. Amen. Fo ia le vinga ia tama. Ia ale al saungo mai le. Sorry. Kal sia fa fonga ia. Ni sol ko e kale sia ma kal ngo ku lo sunga. E Maria fa mol mole le mfele. O lava le vi fol ka ko position ko ngoloku.
Ia po oe foi o kai o le ministry. Ma me pese ira kalongo ma ia siri sa upu le upo le tua. Be very careful. We are nothing without the Lord. And we will always, hallelujah, without the Lord. E mawhai anga whakaungu. E mawhai a, e ale upu le tau atus pa ia. Le voi le i pese mana ia, le fatua ia. E ori malu i tau wina i peta taua. Ale ai. I ova il fausia ingol fale. E a, e fai mai a, e le umainga fai il fale. Le ai, fai mai le upo le pese le na. E matala fu ai. E ngā lulu e fu ai. I se si whamkalanga. E kua kual kou falsa, ku ke le oka se falsa i New Samo, oka New Sila o whelava. Kua kua uma, oka. Fai kau fia milionga. E fai mai ale upol tusi. E fai fua. Pe a fai ua unoa. I aleri e fai fua. O le wha nonoanga. E pi e manga i eile le ailo o le tua i se mea poloka loa. Aisea, e ilo ai. Mo le eile tua. Ai o le whainga tāle mea. O le alofa fo le nai se tantou fai ngā mea le fai nei. Ping ia vea ko kumai. O le whamoe mo wa kangu o le la awal soifua. Ia ngā so ngā lafua ia fo leo ia upo le whamoe mo wa taunu. O le la awal soifua. Au o le aile tua. Really? Anga le leile tua ia te oe Samoa. Ma tau tia tele le lofo le tua. E tusi le no fai tawina so soani mo tantou. Se vatua si tamai, so sani le mo Samoa whafong ne fiafi. E uia na lafo le tusi pa ia whamatalaina, le teimi o Yesu pe nau Yesu whaasoa. Fe mai a whapeo na po o noa, e whape na fo i le aso le atali o le tangata. Ai o le winga whamtalanga se i te tala lai titi atu, so sani le ngango le li i lau whafong ne fiafi. E te loe, e ke lea e mongia, e makango fia le kalia a Yesu, nga kalia ia Paulo. Ua lava matutoe lo ua lofa tunoa. You know why? E iei fai la unga foi ma tele na whao ngaine, tele fai fiau ma fai la unga ma nau awe fiau ia lele. I le maulea, e alu se se ale mea alai alua. O se awa unga foi, se awa unga se e ukulka wau e. Asi ne le maulea ia noa. Ia na alu lempe i fa penal fai ngol momoringa. Ia ufia fiu ngo mai e fole va e fa la inga yo ko mai e fole va ia e ulo ia ngo e fa ka le kuspa ye sole le ai fa mone ole va le ke le ole va nga fai a fa pikoa mo noa malona ainga e to valwa ila to ia mamangu ia fa kanga o tala na tuspa ia ele ye se wa o nga fa pe ole va nga fa o sa wa ngoa ia mangisi fa longo ia ngo ole fausi ingo le va wo already wo mona fa kaoko le famasino nga le tua bo va ia ku wa sole nga o mea le anga e o ai fa nga kupu ai fam talanga tu spa ia le taimi nga o mea le anga me ma fa wa le ai ma se me se kanga ka ma fa se me le even tamaiti lai ti tupu ai ai fa me le tu spa ia u na o noa le tanganta mi tonu i le taimi anga le lo le tua tape nei le tua wala ve nei lon tolua malana fa nau matai tolu lon fanau o pai ela famtalanga o la so sa ele la so ka mai wi ele inkula fo ele ngi mea o winga kuspa ia ka ko foi fo ia mo lungo se vingo le tu tama Samoa tama uso foi so ainga o le tau o lo tangata as a father o le fa vai valo tama esa tamale ese fa moi Maria lo tu te lo el te lo me o temi le nei te le o le kahua o le ulu o le mengo o le tama i tonu se ainga. Very important. Very important. Via leri. Fa fonga tama ne fia fi pe o ngai fa sama ngolo ma vau. E moni o Yesu na maliu mo so stangata so fu al te le ia ma le taua o lau pitola au fal tama pe fa yo stama. Amen. E o fo ia tatou alo ma fa nau tama ele io o ku le level nga o le ke whakapenga le kemi when you become one of them. Tama. Pea vea oe matani. Ia le li ka aua ia. E o mea le teimi le nei. Manui ai. O le polkalame le tua le kalesia e ulu. O le ulu le kalesia o Yesu. O le ulu o Yesu o le tua o le ulu. O le fafine. O le tani. O le ulu le tani o Yesu. Ele suia la ele suia le mena Samoa.
Se tu lo tina, se malia fa mole pe fa ka wa lo to lua. Tina pe fa le ingilisia sio ko lo tu lo wa. Pe mau melo wa inga ke vai ku le inga ko inga ka le malia lo loko wa lava ke solia lo pole tu ele o se ulu se inga. Tina ere ku kusa fo ile lua levo mal tama. Ele pe pelo tu spaia atala no mengo le head. Ie lenga se head fo la e fa nga se ka ku kama. Ile se head fa nga se si pa nga ile fia la ke la nga la ke fia se nga ke le fia se a we fa pe o le uluma ma se ya le ai. Mon we la loka ko we. A we lo fo sasi ya. We te uni fa kaya ke o nga fa ko ese nga singa upua mai lo loto ya. Babe, mami, yeah, sorry wo ka vave ko foi kaloi foi se ro vi aleri e te loa e ye lo Yesu lo wolanga tama beautiful e po awa o nga o ina yo pe kia ka mai pe mawa mea ai ale Yesu lo wolanga e Maria lo loko e ke struck only Jesus and Jesus alone. E mer fa malo se tanga tole tua le kalesia o Yesu o tu ye le tua le tumu a to ya teia. Amen. So when you got Jesus a Yesu lo wolanga, hey, you got everything. E le fa pela la ye lo Yesu ka ko relax. Le lo fa na le tua tatu te mawele sa lo tonga. Fa me le mala apostolo Paulo o le sa lo tonga ya e au na malo fai to live and to serve. Akalongo le upo le serve au nga. Ia e ke ola ilalo le mengo o le commitment. E ke ola sacrifice for the glory of the Lord. E ala ie o lo ilalo lau kainga. As a father in the family. Ia po tutonu fuyo e kalesia. Via le li. Amen. E whafte le tua fuyo no le dewo. Wo o tu le wha soa maho o kusia mea ma kupiko. Ia o le fuwo o me la so sao kama. Ia. Via le li se awe ke le fifia pe a ke wo kulungaso e wo. Wale so wofu tama se foi ele vivia lo mo ko wale fa ka wosa wa via le se me siria na lo le lu lima fa tasi ma lo tua ma la fa na pe se lu fa na serve le tua with a humble heart, serve him under his grace and his grace alone se ke kulunga. Hallelujah, via le tua ya tole ni yaso ta mele na pa ilo tala no ya no. Le taua. Ale, here's the difference. E ui ana wha matala matau wha tusa mai wha pei o na po o noa. Ai, I lalo le lo whatu noa. E ke leke le lale se senga. O le hane se senga. Whau wha pitoa le waa. Na o noa amalo na inga. I mamangu i anga whakanga. Le teimi nei tātou te soifua, le te soifua mo o wola ai ma mawhi ola ai le lofo le tua. Lalo le lo whatu noa. Wow! O le waa. Nga fausia, nga ngoa a inga, ko valu la tau, ia ma meola se tu lona tu iai. Le temile nei, lalo le lofa tu noa, mo na maliu Yesu, mo so se ngangana, mo so se lano. Amen. Wow! Amen. No wonder why a lenga fai maile kuspa iai na wafua ila nganga pa iyo le tua. Si fa foka ma tu toa, awangi, anki lau fa longo inge, misia meia. Ia le li. No wonder why fe mai nga pa ia no foi nga pa ia fe mai ole anga sala. Na me wole fa malau merkele wanga sala muri lua fai ka anga ngoi fa so ka whatever. Ai mai ave mai ole anga sala fa lia le nga pa ia ile temile nei. O lo le fa tua ya Yesu. Ai se e malama ka ave uma i o tanto fa leton. Amen. Wow. Maliu mo tangata malava. O lo wa fatamala. Ia po lo le loto mawalalo. Ai a fua ina se au filfilinga. E wa alfam talanga na tus paia. E a fua nga se me fai kero kangaka. O le loto fa mawalunga. Lo manatu I fa ia o ia ke mafaya. O ko ainga langa o ko ainga langa o ko wa. So le Samoa ko fa fofonga mai fa mole. Without Jesus we are nothing. Pe te aka mai po e se loia o e whafofonga po ai lava eo al pare mio Samoa. Whawhekai le tua I to whinga ma me wo ai. Without Jesus, nothing. Ne ai ma se mea worth living for. Samoa,
Pe an tala tatou por kalame le telo temi tatou tupuanga. Tonu ainga, tonu afioanga, malia lo loto o keika. Ia ma se meo ngā mea o ngā. Ke lo po Yesu. Me lo po Yesu i onga i lau so. A wawa kuinga i ofo i ma whakawhia koe mai. Hei, Sally. Nai loa Yesu e au ngā. Me la sa i le gu e se au ngā. A whai mai, se e au ngā. E ngaka, e ma vai. Ia e ma sa ili whai mai. Ia e mo i sa ili le malo le tua malanami o tonu. Whau popo lo la ia. E wha mo moe o le tua, e whau popo mai le tua me ike mga o mia. Vi ia le ri ia. A sau le apostolo filfilia ve mai ia. Me lo po Paulo ia Timoteo se whai aku ai le kalesia, whai aku ai le uso. Awa maua loa le mea ai, maua le ofu ai. That's it. Lava ingal mga o ia Isha. Lu ie kako whaife au, lu ie kako ie ki nganga. A sau lor pele ki wakau le kele ia. Ele kau su ea se la ungo le vai aso fau. Mafa fo le pele ki ma mafa so le. Se alofa maia. Fafanga ngai mamo, fafanga ngai kangaka. Via le ri. Nothing. Fafetaia i le tua. Ne funa tate manki ke roka ki go peka whalongo nge ia pepese ia nisi fo yo. So tatu watu nui. I whalupenga, o whalupenga na, ia konga ngakari ke mi whakua ka ngua kolika le sa mo ele i whaingo fie. Ngai tau te sida fie, ele i whaingo fie, ngai i e whainga fie, ele soi fua. Ne te mine nei, ele ingi se siringa, kele mea, ka ngua kāia, ia whale, ua mga ngofo i whale, whia i ka wale, o whai whiau. Ia le alawa ka walanga ale leo le whema ia. Ia, o tau e o loa, whale, kulu ia ma kimu ia ma la inga ma ia ngā ke sila fia le mele tala noan tuai. So le tatu wha maulalo i rumo le tua. Wha mea Paulo, wa o lo le mativa, wa o lo le tamau ainga, wa o lo fia ai, wa o lo ma ona whai o meo mana, wa wina iau, ia toa file mu pelo loto ai sea mua tama, wha whetailo wa lofa lua tama, e te le tu la whaina o peo nei whetalai, I will never leave you, nor forsake you. Amen. So why worry? Why worry? Ale ki o foi fai merkus pa ia. Seri, e se ngā ngā mea papole. Ei a masi au ngā. I re mawhai aro papole ngā wha umi ele Ele ngaka, ele mawhai ngā wha umi lau soifu, ele mawhai ngā wha umi ai oi. Ngā le paule mea, ole se i o whai unga whai, pia ene papole. E whai martala tus pa ia tu i nātu i le tua mea uma. O lo papole el tangata. Ai misi el tangata o le tua. O lai manatu mai, la se manga ia, Samoa, lai mangaku mai, manatu mai ate oi. Whapeinga ko longa mangaku mai le tua, ua lava le mena tupu ilungo le Santauro, e wha manatu mai a tātou Samoa, le manatu mai o le tua. Praise God. Iana whai tau le tusila na whai tau winana nei. Whai mai a whai o leo tila iungo le tangata na soli tula whono na wati amo sin mol mawina tolu, opoto tolu, e siri aku le mamafa. O le taui e tau salaina le tangata ua soli le alo le tua. Mua Yesu. Tau le pa iaina le toto na malingi o ai o le toto Yesu. Upu fai le nganga o le alo fatuno. O le nganga pa ia na whawa i mai a Yesu fa mai au le alu. E le fia mai pe fo ina mai. E sau e tau tō lua e fsosani an tō tau. E uang ia mea uma. Ka alofa. Via le li. O Yesu ale tali. O lona le lei o tātou le lei e Samoa. Tātou te ngalulue. Tātou te leo sketsiango, leo se whaolakanga Eva, leo se whaolakanga ngofo fifi le mu. Tātou te ngalulue ai ang, awane ngalo ia te o Samoa, lama whaiu tātou pulkarame. O le le makango fia se me wawe sau au nanga sau tau mawhainga, awa lavangi e whaoa se vi inga o le tua. O me ia lua le mawhaianga ve siama i le tua, mua. He is the one and only true God, lua ua na o ia e te tau i ai le vi inga. Amen. Se fa malo, se fa fetai e vatu ia te oe se awaunanga ia. Ngale, ia, fa fetai ta mare malo si nga whakaungu i le mea. Ale vi inga. Awa ke whao vi inga. Samoa. Stay away. Uso awaunga, uso whai au, kai. Lango ka koe whale i longa i ka ko upu e ke vai ai me whai the pride of life. Be very careful. Uso awaunga. Ea lofa, lea tua, ia te oe. Ya le vai aso fou tatu por kalame o lumonai. Ya tala atu lei. Ya avia le. Praise the Lord now le fa so.
O le mana ia le meri la wha maea. O le tusi la le whalinga. Tele ia me kongo kuse whalinga. Ia e makango fie se me ngau e fwoi se wha soma se kasi uso. Uso wonga. Ia me fwoi ia wa wina i lunga le. Tatou polkalame niso teimi. You know, it's important. Ia o ngā fwoi lo malama lama i me kukupu i kongo le. O ke mea lo whainga malo le mong whia i whikau sanga. Ia ma mea lo o iei ipu le. Ko sao le tua no that. E ke lo le me siri anka ue wha. E manatu le polkalame wha malosi ma tau alanga. O le maliu o Iesu Keriso. Amen. O le me siri anga. Praise God. O le fesiri. O la sau kali ko le maliu o Iesu. Fai o tuata tu polkalame ne fiafi. Amen. Samoa. O la sau tali o e tali atu le maliu o Iesu. Le nei atu e le isianga sala e le ispepelo. E nei atau aveina o tātou whale tonu i lunga o Santa Lo. La sau tali. A fai o lau tapua inga malau o unanga o whea lava le kale siana te iai. E fua e wha vai ngisi o mele wha vai a Iesu nga maliu. Can I say this to you? E tau ti ngā o e nei mai mau. Lou ma e le ngāna e le te tau. E auna wha vai a Iesu mea malava. Lau au unanga. Wha vai a te ia whai ia. O lo ia te ia le tau i masui. O afi ka malu i kau o savaringa masoi whangia ia. Ongosai. Whai ia. Kau al whamangwia o al wheku. Samoa so le mafia fia kira kakou Samoa me le al wheku so le. Ka mea ngai loa i le skanga ka whaola inga tanga te whetu uis tanga ka Amen. Ke le whai ue whapenga e whale longa e mafuongo si furuai. Ke i al whaima ia, ke i a sia kale sia le pakal me karinga mea ngai kou ke maki ki vai. Mea ngai ta lofa so le. So le. Oi malama e le aia ma se sala e le se wheku e siri aku ngai lo le maliu o Iesu. O le teime wha maulalo le tangata matalia Iesu Keriso lo no langa. E le ai se wheku le ingi sala. E mokusia o mai le mana o le toto o Iesu Keriso. Tau tino Paulo whema ia, tatou saoloto. Mai le pule a satani. Saoloto e ulu whale le mea siri ni pa ia. Saoloto ia. Mai le pule a tula fono, mai le pule a leanga sala. Saoloto e vema wauna le whenga inga fau. Saoloto. Saoloto marito saolo a ngai mai. Ke le mawhaia, Samoa. Tau sanga marifa maulalo ia te oe, lo wainga pele, Samoa. Tatou Samoa. Ke le angalu mai maulka ko kau ki ngā. Eo whaingimi o ka alonga. Ku i ele maalosi ma, ngau o ia isi o ma ku, e manga o ia, vai a kua. Ia le li, ka alosia. Ia pefa peo e, o lai alu i lo walu. Ai o so walo e o wina le lo fole tu alu ka alo isan ai a vea lo awa ia ku ia ka alo nga fa fine atali e fa sulo to le lo fole tu ni stanga tele malam lama ile tu ai a fainga lo pusa mo mo ile o ka lo fa ia te o lo le lo fa lo mena fa let me say this again tamatina o lo le lo fa lo fa now pe unga ia ka longa o alava me mo wel selengi ai le unga ia e a vatu ile lo fole tu pe a fai wa lo fangi ai a fai le ai ia pe o le upu foi le e whinga tā tele, ona tama whai ave, ma ave o whamanianga monisi, pe a whai e leo ia te oele tua e o manuia. It's very hard. Whamanuia, le tua. Ma lo Samoa, anga le leile li. Au na pe mal whamaulalo, ana le seo noa le lo fatuna o le tua. Ia, ele ia se mea kā koe ma whai. O lona le lei o tātou le lei, e tau a mi tonu ina fuina i tātou, o e sa vava mamao, nu e se, whapaupau, a lata mai, ona o le toto o Iesu Keriso. Whai mai loma Paulo o te lefa le au ngaina le maliu o Iesu Keriso. Na o mai lai mea tonu e ala le tau singo tula fono se manu ua maliu fua Iesu Keriso. E le maliu fua Samoa na maliu o no lona alofa. Yeah, I'll leave you with that. O le asa utali e tusa i maliu o Iesu. Le asa utali e tali atu ai. Whai a mole vi inga o le tua. Lau whai sta talo ne fiafi anga le leile tua ia te o Samoa. Ia le vai aso fofo pe aulia. A foi fa manato la bona ia taito. Ia non te pa ia le vai aso fofo la sa ia o le valu. Se fulu valu ia. Au nga malo di oria au na mal fa mavlalo. Ia mo malo le tua, avem fa monianga mo so tanto o tu pele o Samoa. Fa sto talo ne fia filo matu tua fa malo fa fitai. Father, ia o mai for ne fia fi. Ela ngona le. Fa fitai o le loto mal fa mavlalo. Na ngona lava le oli, au le loto telefo i tau alanga ilo ua lofa tu noa. I leo se tala ingo se lotu. I leo se tala ingo se le leila vos tangata.
A o lou lava alofa tu no na whatau nulungo sa tau. O lou le leile ua mātou le lei ai. Lei ai maso sta ngata soifua e salamo moni ma whaatua tua ia te o Yesu. Ma tutu mau e lau upu moni. So se sa mon whafunga ne fiafi tama. Ngalu atu, ngalu eifu, ngalu hane le mana lo nganga pa ia. O nei foi fua whamolo mole sio mātou atu no pele. So soani tama. Whai o e mesi sili. O lava ma le loto le tangata. O e foi o lo mantua i mātou le lātou te talo. O whea lava o iai lātou. O whea fultapo ingolo iai alo lātou nof te talo mantua nei por kalame. A foi ni meo lo lātou ang le leima fawai i tama. O e au le tua e le po lau sila sila i se metasi. Bless them according to your word. According to your grace. Ang le leilo mātou atua sio mātou atu nupele i ona teitai. Lau whalatanga tapena ina whamol mole. Samoa, i ona tūlanga sese. Father, au whalatanga tapena ina whamol mole. Ia le whangaroina ta male pulenga le tio. Au auna foi ma le ainga o lo tiute. Au lo fai whalo lo e tu sai ma la upu tama. Tono le ministry ta mau so wauno lo mātou tutu whatasi o no lo walo whatunoa. Ngā tia lo mātou whatau waa. Si tia lunga o Yesu ke riso le na whaasa taureina. Si tia ia te oe me umatama. Tono le ministry la uso. Por kalame mfufuanga whaso solo. Si tia u alofa e le ma vaitama. Le ainga le whatua tua lau tele i so se ngangana i so se lanu. Si tia leo no yo au alofa tama. Lo nuo Israelu. Whatau nupea au perfetanga. I lo lava taimi. Mo lo malo e leo noa. O maola whatau waa ma le ainga le whanau. It's an honor to serve you, Father. To live under your grace and your grace alone. Mau ia te ole vinga nei maso uma. Whaafitai ala lo walo pelo Yesu te talo al whaafitai tele. Amene. Ma amene. Amen. Praise you, Father. Amen. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah.
Fa'aonga ilana fa'a Ola tanga Sola esenei Mai letu ina nau Lobolanga nei Mai mau Ngame nei loa Ile satao Oso Avanoa Fa'ai oe I tuai Ina aole matai Tuai I aole matai Le iriso Yesu O ia ole ali I ole fi Emu Usoe o ananafi E te leto e mamamai Le taimi nei e te fili Fili ai O lona fi o mai Tato te leiloa Le taimi e tuai Fa'ai oe I tuai Ina aole matai Tuai I aole matai Le iriso Yesu O ia ole ali I ole fi Emu Usoe o ananafi E te leto e mamamai Le taimi nei e te fili Fili ai O lona fi o mai Tato te leiloa Le taimi e tuai Ole sifa mario pena nai oe ye tuai pa mai tuai le porklame Taurunga po stau tua le nei po manu le upumoni te pena ina pasta titi san pea marparetua ia tania antua le sa mua ia la pena me mai po le balu I le api ia papa na la vale on pa solo la uporklame ba yaso taitasi manenga pa lolom le po yatu Pasta titi marparetua tania lungoala pa dia le li ia po mano longo le nei po pe I le vai aso o mua I le alofa maranga le alo tātua tua. Sulua mi rute o te ane tu la su tasi ta tonu tauni il mano le atunu I mano longa tau lunga stau tua le nei po batul pa mano mar pa aptai pa aptai tele sa moa lau tā po inga ona lama le nganga pia vin pa aptai le atua pai vai tā po ia e marmunia po ilmi inga le atua matu pa mano le atua tātu tunu ia me se lama le penga wanga pa ia le atua lo pa no manua wasa mo tae lama na ialum pa nau ni a o onga po e o le mai yaso I le anga le leo lo tātu matai leia spai vai asa ma se mausa mo le tunu po pele upu e pai le ngātai whane poto tau tai se le nātu yama pa moe lama lo tō ngānke psiano ma ngalo I lato ona manuia mano longa o le nei po lo fa tu ia lato pa tasi mai lunga le apia po linga ia pe o le pa ilo ino to sua pa ia lo fa teito mo to malava ia o tunu e mamau au ki nani manu tu ha oi varo tu se le liso tātu munvia nia mano longa o le nei po ma wale so ata o le lofa malanga le o le li ia manuia po le pa yaso mo le lap singa mo au muli au lo tātu tua ilo to soifua taitu tanoto le au ona soifua ma ia manuia
see.